Awor mi a haña awa i mi tin mas ku binti aña kaba sin koriente. Kuminsamentu e di bèrdat e no tabata yega e penshon. E no tabata nada, e no por a yuda pa nada, djis paga kos i nada ta resta. E bida di penshon ta tiki difísil pa hopi hende. Niun polítiko, niun, niun por bini aki banda nada, bisa te nada. Dan nan tabata primintí pero nunka el a wòrdu kumplí. Mi ta contento cu Mike Mike a lanta e pensioen, si no awor kinan lo mi no ta kinanan. Segundo aumento di e pensioen, mi ta hopi contento cu esey pasobra tog e ta yuda mas. Pasobra y ora bo tin un manera cu bo cumpra algo extra, bo comprende mi kimen? Pero danki na Mike cu su pinta hinca e pensioen cu nos por biba di dje ainda. E homber bin yuda nos, ni a tema, ni a tema bin na mi casa bin bisa mi algo, no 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 no. E hòmber so. E minister Mike Eman. Ku a yuda nos pa nos por yega kaminda nos ta. Hopi bon, mi ta apresia hopi. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta explora nos isla. Nos ta social y pasa tempo cu famia y amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente y ta masha orguyoso di nos gerencia. Esey ta Rubiano, esey ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Horario di sorteo ta merdia y anochi y bo por hunga online tambe. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. E e, kabi ba vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. E foyeto nobo di Kooiman a kaba di sali. Esaki ta nifiká mas inspirashon i deskuento pa abo. Sea bo ta un eksperto di konstrukshon òf un dekoradó di kas, den nos foyeto nobo tin tur loke bo tin mester pa bo proyekto ta eksitoso. Deskubrí dilnan atraktivo riba hèrmèn, materialnan pa fèrf, dekorashon di kas i hopi mas. Pasa buska bo foyeto na e filial di Kooiman mas serka di bo òf shop online na kooimanbv.com. Kooiman, everything you need to succeed. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestel i nos ta deliver. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, Ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Airtec so tinele. Rule the road manera un rey cu bo auto nobo cu e Kings Deal di CMB. Probecha di e pagonan mensual atractivo cu e miho condicionnan pa bo cartera y CMB ta na bo 1% cashback ariba e suma di e prestamo di bo auto. Cu aprobacion di bo prestamo, Bo tin chèns di gana premionan atraktivo, asina abo por sigui disfrutá manera un rei. Pre-apliká ta fásil i rápido. Bishitá ruletheroadaruba dòt kòm òf chat ku nos ariba cnbnv dòt kòm. Un, dos i un, dos, tres i. Buscando un compania renobrá, certificá y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aprobá pa DOW. Perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! En serio? Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe! Paga online cu online banking! Regla servicio cu Setar WhatsApp! Regla mas cos na Setar Kiosk! Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij! Ban online, bera! Ban online! Fácil mes, mi ta paga mi cuenta fácil mes. Setar. Aruba bo ta kla p'e? Un biaha mas, Baggy den Bario, 18 di aprel na Pia di Hooiberg. Nos a warda bo for di shetor di mainta. Ban tene nos isla limpi. Yega trempan ku bo sushi asina bo por depositá esakinan den tur e bakinan. Un inisiativa di Ministerio di Asuntonan General, Kultura, Medio Ambiente i Naturalesa, Minister President Mike Eman. Gobierno di Aruba. Nos ta e pa pueblo. Tur mainta ta cuminsa cu un magia electrico. Di chikito te grandi nos tur ta sintié, mir'é y bib'é. Distribuyendo bon energia ta parti di nos dia. Esey ta locual ta haci nos, nos. P'e piscadó y e deportista, e studiante y e artista, e trahadó cu no por warda pa yega cas cerca su famia. Nos ta traha pa e magia eléktriko yega tur kaminda. 75 aña iluminando nos pais, bo kompania lokal. Elmar. Selebrando 75 aña. Ku pashon, ku amor, dia den dia for. Destribendo lus pa nos tur, den kada hogar ei for. Energia pa mi, pa bo, p'e, pa Aruba hende tur dia. Ku bon energia nos ta traha pa Aruba progresá. 75 aña iluminando nos pais. Ta bo kompania lokal. Elmar, redefiniendo energia. Team up ku Nagico i score! Disfruta di e weganan di Mundial di FIFA ku un Smart TV di Samsung 65 inch nobo nobo! Kon pa partisipá? Sera bo seguro ku Nagico i disfruta di ekspertisio i servisio eksepshonal ku Nagico tin di ofresé. Pa mas detaye komuniká ku nos awe mes via WhatsApp na 592 33 78. Nagico Insurances, fast, fair and always there! Loke ku bo ke, aki na bon tayer sigur bo ta haye. E pueblo a pidi tayer, awel na bon tayer bo ta haye. Bon ton tin bon tayer, bon ton tin bon tayer, nort tin bon tayer, pa nort tin bon tayer. Tayer a bon tayer di kalidat, servisio bon, drenta sali kla. Service bo auto na bon tayer, kambia bo seta na bon tayer, laba bo auto na bon tayer, paga bo lusnan den e dashboard. Bon ton tin bon tayer. Un felis merdia na henter e comunidad di Aruba, bon bini den e noticiero di Enfoke. Bon apetit si bo ta bay come un bon probecho si bo a come caba, cordando bo riba Gloria cu n'e momentonan aki ta warda bo. Si, ademas cu bo por mira bo pelicula na The Movies, bo bay come na PF Chang, Olive Garden, Starbucks fai tren pan cu bo coffee, bo te, bo desayuno, Let Us Eat tambe ta warda bo. Pizza pizza, ice cream, stay and play pa muchanan hunga. Pasa un rato na Gloria, disfruta di momentonan hopi special di trempan te cu oranan di anochi. Taco Bell, soft taco, hard taco, quesadilla, corda cu tur djamars ta Taco Tuesday. No lubida riba esey. Anto e ora ei, saboreá bo taco, soft taco, hard taco, quesadilla, chalupa, tur ta warda bo na un di e Taco Bellnan. Na Noord bo tine Sasaki, bo tine patras di Corte na Kini Kini Building y tambe na Santa Cruz. Nan ta warda bo. Ritz, epa, Ritz tambe t'ei, special tur merdia. Nan ta habi tren pan caba cu cuminda, cu pastechi, kroket, hamburger, ham and egg, tur e conan aki nan ta habri cune. Y tambe, awe merdia nan ta prepara comida cayente, bo ta haya Ritz Sabaneta, Ritz Dakota, Ritz Nabubali, Ritz LG Smith Boulevard. Y durante dia tambe, despues merdia, despues di e specialnan, bo ta haya basket, chicken wings, di mes e super masha dushi meba bo lembe tambe ta warda bo. Urataka Center ta keda na Santa Cruz, nan tin pa bo e bucket di cerbes y awe merdia tambe bo ta haya Ademas di chicken wings ku pizza ku nan ta masha popular p'e, bo ta haya bo kuminda kayente, esta e special. Urataka Center. Figo ta keda na Dakota. E ta pegá ku Ritz na Dakota. Ya for di awor ke kaba e ta habrí, nan tin pasta, abo mes por krea bo mes un pasta, bisa nan kon bo kere, nan ta prepar'é pa bo. Pizza tambe nan ta bende, nan ta warda bo na Figo, habrí awor te ku oranan di anochi. Terras Bar and Café. Terras Bar and Café ta keda na Sabaneta, ta habri sinku or tardi, tin kuminda, tin koi bebe, tin special ariba e cocktailsnan di sinku pa shete tambe pa bo pasa i saboria. Red Fish, Red Fish ta keda riba Sasaki. Nan ta habri tur dia ku eksepshon di djaluna. Nan tin piská, kabaron, kalko krioyo, mochi di jampou, Filet di piská, mochi di piská, yega serka nos, nos ta warda bo aya na Red Fish riba Sasaki. Aruneis Food Express ta keda den Lifeng Supermarket. Bin bishita nos un rato na Aruneis, bin kome diesun florin ku sinkuenta sèn, ya bo tin bo baki di kuminda i ta bo dilanti nan ta saka e kuminda pa asina bo bai kunele. Kowloon Restaurant ta e restaurant Chines mas popular na Aruba. Habri tur dia, djamars nan ta sera. Bin come bo nasi goreng special, bo beef cut small, chicken cut small. Si, e 20 trinta mix di carni den un garlic sauce pica. Masha dushi mes. 203, e mesun saus garlic pica aki pero cu pecho di galiña so. Bo ta steak a la parilla, chicken a la parilla. Bin busca bo cuminda, wonton soup, kowloon soup. Pasa. Sinta come y bo por yama pidi 582 49 50 pa bo pa bo um, cuminda pa bo pasa busca. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na dilanti di Seaport Casino. Dilanti Seaport Casino nan tin special merdia, ademas di special nan tin nan menu tambe pa bo. Nan tin e escargot, nan tin e musselsnan, nan tin surf and turf, pisca cora hente, nan tin arro, eh, Aros de mariscos, pulpo, bin seca nos, nos ta warda bo na The Grand Fish. Subway, eat fresh, eat healthy. Tur caminda tin un Subway cerca di bo, pa bo come bo wrap, bo salada of tambe bo sop na un di e Subwaynan. Café Marely, cumindanan crioyo Arubiano, net despues cu bo pasa e rotonde, Despues Santana nan di playa. Na bo man drechi bo ta haye, 583 1889. Marina Pirata Marina Pirata ta keda aya na Spaans Lagoen. Nan ta warda bo seis or di atardi. Djamars nan ta sera. Nan ta warda bo bo pasa kome awe tardi si bo por si nan ta habri pa bo pasa saboria un bon five star soup, kuminda di lama, tur kos sabroso pa bo saboria. Kentucky Fried Chicken, e galiña di mas dushi ta di Kentucky, tende? Pa hopi dékada kaba nan ta eksistí na Aruba i rònt mundu bo ta haya Kentucky Fried Chicken. Bai buska e bucket di galiña, sí, e bucket di bintiun, di diesinku, e box di nuebe pida. Tambe bo ta haya e dinnernan di dos, tres òf sinku pida tambe ku refresko, batata, mashed potato, ya bo sa. Kentucky Fried Chicken ta warda bo. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Manera semper, bo tin loto di dia tur dia, bo tin e Mini Mega Plus tur djamars tur djabierna, bo tin e Loto sinku tur djaranson tur djasabra i wega di katochi ku Lucky Tree, bo ta hunga bo multi extra riba djele i bo ta multipliká e premionan. Tambe tin Instacash na bo rebendedó preferí bo ta hung'é, e mashin mes ta saka e ganadó, bo no mester warda sorteo anochi. Marichi Prenten. Abo tin intencion di print shirt, nos tin e shirtnan pa bo. Nos tin tur size, tur color di shirt na Marichi Printing. Esey mes pasa un rato, nos ta keda na Gasparito. Nos number di telefon ta 586 8989. Esey ta nos number di telefon pa bo pasa y asina nos print e shirtnan pa bo. Color cu bo ke, cantidad cu bo ke, size cu bo ke y loke cu bo ke, nos ta print. Eden Garden Coffee House amo ta keda na Piedra Plat. E ta keda na Piedra Plat. Nan ta habri tur dia cu excepcion di djaluna. Djaluna nan ta sera. Pero merdia nan ta prepara cuminda pa bo ora cu nan ta habri. Mainta tin bon desayuno, koffie, amor perfecto y nos tin un area priva tambe cu bo por huur pa bo haci un celebracion cu un breakfast of un reunion etc. Esey ta na Eden Garden cu ta keda na Piedra Plat. Hardcore Fitness Center Hardcore Fitness Center ta keda na Cero Blanco. Nan ta warda bo bira miembro awe di Hardcore y haci ehercicio for di marduga te cu oranan lat di anochi. Bingo Aruba Tur djadomingo Aruba ta den un gara di bingo y p'esey mes mi kier a corda bo pa bo tambe cumpra bo carchi bingo pa djadomingo bo tambe por hunga Bingo! Bingo! Gana plaka, dies wega, dies ganadó garantisá i yen di èkstra premio rònt di e wega bingo ku ta nifiká èkstra plaka pa bo tambe. Serbes Balashi e ta pa kòrá, nos serbes nashonal e ta. Saborié Serbes Balashi, Pringles e potato chips, sabornan nobo ta riba merkado i esei ta di Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo. Unda ku bo yega, bo ta haya bateria Duracell. Purina ta e kuminda pa bo maskota. Kòrda bon ku Purina, e freskis ta p'e pushi, e dog chow ku e puppy chow ta pa e Kachó, esei ta di Purina. Prolift, Prolift, forklifter bo ta buskando, pallet jack, bin, nobo nobo, den nos showroom aya na Eagle Bowling nos ta situá, pasa bishitá nos. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Bo tèstnan di sanger mester wòrdu hasí na un laboratorio akreditá i Laboratorio Familiar ta un di nan. Anto e ora nos ta invitá bo pa bo hasi bo tèstnan di sanger pa chèk bo kolesteròl, prevení malesnan di kurason, tèstnan antigeno prostátiko, tèstnan di suku pa prevení diabetes i asina nos por hasi hopi tèst mas, tèst di sushi pa prevení malesnan di tripa. Laboratorio Familiar ta warda bo. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta e casino cu abo mester bishita pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Tambe Molen ta warda bo, Molen, Molen ta warda riba bo. Cu ora bon cu na Molen tin ambiente te cu tres or den siman te cu cinco or, seis or den fin di siman. Food Fit y Birkenstock ta warda bo tambe riba L.G. Smith Boulevard of tambe Backstage Salon. Slof, sandalia y bo manicure cu bo pedicure Tambe ta on na Backstage Salon. La Moderna pa cus di pueblo di Aruba. Esey ta La Moderna. Cumpra tur cos pa Primera Santa Comunion na La Moderna p'e muchanan, pa mucha homber y mucha muher, ya bo sa. Esey ta na La Moderna. Island Finance ta corda bo cu si bo ta buscando un prestamo, si ta pa un biahe, si ta pa un proyecto, pa cumpra algo cu bo tin mester, E ora mi kier a corda bo mesora riba Island Finance cu tin e prestamo aki pa bo. Si ta pa un celebracion etc. Tambe cu bo mester n'e momentonan aki nan tey pa yuda bo na Island Finance. Asina ta pasa bishita nan. Cool Squad ta keda na San Nicolas, nan tin bo airco nobo nobo pa bo. Bo mester un airco nobo? Bishita Cool Squad na San Nicolas, Weg Cerro Preto, despues di Filomena College na bo man robes bo ta haya Cool Squad. McQuay ta warda bo, asina ta stel bo McQuay mesora cu tin hasta Wi-Fi. Bon prijs tambe ta loke e airconan di Cool Squad ta. Wing Tun Home Center ta muebla full bo cas si bo ta desea. Full bo cas, tur mueble sostin pa bo, cama grandi, cama personal, tambe bo ta haya sofa, mesanan, mesitanan pa pone den sala y tur tipo di kashi, tanto pa camber, pa baño, pa cushina, pa sala, bin cerca nos si bo mester glas pa diferente ocasion, nos tin tur tipo di glas, tur tipo di weya, Bakinan pa warda kuminda, bakinan pa hiba paña laundry i hopi kos mas nos ta ofresé. Spil tambe nos tin pa bo. Ademas di spil nos tin kuadra. Ke men bo kas mester algo nobo, bin na Wing Tun ku ta warda ariba bo. Candle oil ta e mihó azeta, e bòter kòrá tapa pretu. Den tur supermerkado bo ta haya candle oil. Den tur supermarket bo ta haya candle oil, p'esei buska di bo bòter kòrá tapa pretu, e mihó azeta. Bequi Lottery ta e loteria ku pa dékadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Weganan di number di katochi, dos, tres, kuater sifra. Sorteo di diario y Super Four ta di Bequi Lottery. Ecotec tin e bakinan di sushi pa bo, baki grandi, bakinan residencial, comercial y e baki grandinan ta warda bo na Ecotec. Asina ta nos ta baha e baki y nos tin buske ora ta yen di sushi. Auto Car tin bo auto nobo, bo ta buscando auto nobo? Nan tin e autonan electrico, SUV, four by four, double cab, pick-up, Tur e autonan aki Alto Car tin pa bo. Asina ta nos ta warda bo y bin test drive y sera bo deal mesora. Campeon Self Service. Bo mester di pisca, mulato cu tuna nan tin pa bo. Mulato y tambe tuna ta warda bo na Campeon Self Service. Corda tambe. Ariba si boyo pica tempera den su boter, nan tin pandushi crioyo, masha dushi mes e pandushi ta. Tambe bo ta haya pastechi mainta, kroket, hamburger, ham and egg, e frionan di lechi, frio crioyo, ta warda bo na Campeon Self Service. Smart System Security, e sistema di alarma cu bo ta buscando pa bo cas y pa bo negoshi, ta di Smart System Security, cu tin patruya riba caya tambe cu ta yega mesora. Corda, nos tin tambe smoke detector, Camara, alarma, etc. Y tuma contacto cu nos na 588 4259. Kooyman! Cora bon cu Kooyman tin tur material pa bo arma bo cas paden y pafo. Esey ta na Kooyman bo ta haye. Pasa na Kooyman shetor di mainta te cu shetor di anochi pa asina nos yuda bo cu tur loke bo tin mester pa bo kas, material di konstrukshon, vèrf i hopi kos mas. Restaurantan di Wine and Dine ta habrí i ta warda bo. Bo tin Surfside Beach Bar pa bou di kurá di airport. Bo tin tambe Ke Pasa aki na playa ku tin lunch i dinner. Bo tin Café de Plaza tambe ku tin desayuno, lunch, dinner. Den e área di hotel bo ta haya Salt and Pepper, desayuno, lunch, dinner. Fishes and More di Tango pa dinner, ok. Tambe bo ta haya Sopranos pa un ambiente dushi atardi ku muzik etc. Tambe bo ta haya Hadi Kurari ku Mumba i nan tin desayuno, lunch, dinner i ambiente den oranan di anochi tambe. Airtec, bo ta buskando airco anto na playa bo ta? Awel Curi Straat 2 einan bo ta haya bo airco ku bo ta buskando di Airtec. Airtec ta keda patras di Arcoiris Kleuterschool. Nan tin airconan marka Gree, Daizuki, Sei ta airconan Midea tambe, tin diferente marka di airco, tur ta bon marka, tur ta warda bo aya na Airtec Curiestraat 2 y nos a deliver tambe e airco caminda cu bo ta. Apex ta keda na Barcadera, Apex ta keda na Barcadera y nan ta warda ariba bo na Apex pa bende bo e santo e cement, e bloki, e pavers, etc. Etc. Tuma contacto cu nos, nos mes ta deliver pa bo. Post Aruba NV tin e servicio corporativo pa bo compania. Esey ta Post Aruba NV. Bo mester un servicio di courier y bode? Awel Post Aruba NV ta handle esaki pa bo. P'esey, tuma contacto cu nan na 592-0804 pa mas informacion. E-post tambe, bo por shop online cu e-post unda cu ta. Y unda cu ta nos ta deliver e conan pa bo. Blossoms Restaurant, Blossoms Restaurant ta warda bo aya na South Beach. Carabon, bo ta bin come cinco dja tardi caba e mesa di tempeñaki ta warda ariba bo. Y tambe mi kier a bisa bo mesora cu bo por bay facilmente awo via lift. Un lift hiba bo, un lift nobo nobo cu nan tin nan lo hiba bo pa bo saborea bo cuminda na Blossoms, un restaurant dushi pa come. Nan tin Chinese menu y nan tin e e tambe mesa di teppanyaki cu ta e e Japanese menu y esey ta na Blossoms restaurant. Un seis cinco ta e number di forenses. Si bo ta envolvi den un accidente, tuma contacto cu un seis cinco mesora. Nan ta documenta e accidente. Anto nan ta mand'e pa e seguro y ta loke bo ke pa e kos bai lihé ku e drechamentu di bo vehíkulo. P'esei, un seis sinku. Ta e number di forenses, asina ta tuma contacto cu nan ora bo ta envolvi den un accidente. A to Z Roof and Home Restoration, si bo tin problema cu bo dak di cas y bo dak di negoshi, yama e dokternan, esnan expertonan di drecha dak, kita dak, pone dak y haci trabou di construction tambe. 741 48 10 ta e number di telefon. Tambe Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou i nos ta bende santo tambe. Santo, nos ta bende granite stone, nos ta bende caliche mix, unwash mix stone, tur esaki ta parti di e servisio ku nos tin di Atco Heavy Equipment. Office Systems ta e supermerkado pa tur kos di ofisina. Nos ta keda na Frankrijkstraat. Bo mester di ordeners, pen, potlood, markers, nit machines, delaast un koko bo tin mester, agenda, notebooks etc. Nos tine pa bo na Office Systems Aruba ku tin un personal masha atento i kariñoso pa sirbi kada kliente ku yega. Tambe Na Office Systems bo ta haya e stoel di sit on desk ku ta un stoel traha perfecto pa cuida bo lomba trahando oranan largo. Tambe nan tin desk y no solamente desk normal pero tambe desknan adjustable ku bo por traha na e altura ku bo ta desea sea sinta of para. Nagico ta sigura bo vehiculo, e ta sigura bo propiedad, seguro di bida, seguro di entiero y tambe seguro di biahe. P'esey Bai Nagico, sera bo seguro y bo tin chèns di gana premio den ambiente di futbòl ku ta bai kuminsá. Dos flat screen tin pa dos ganadó na momento ku bo sera un deal ku Nagico. Sera bo deal y bo tin chèns di gana Samsung 65 inch Smart TV. CarQuest ta keda na Piedra Plat. Abo ta buskando tapijt pa auto, wiper, tapa di wiel. I tambe delaste un koko bo tin mester pa bo auto, nos tene pa bo na CarQuest. Tambe nos ta bende bo taira, bateria, kos pa service bo auto, nos por order piesa pa bo. Tur esei ta un servicio ku CarQuest ta duna e komunidat di Aruba. Fast Ticket and Branch ta keda pariba di Wendy's, kaminda ta skibi packages 24/7, nan ta warda bo. Pa asina bende bo e ticket pa bo bai biaha. Bo ke biaha? Bai buska bo ticket na Fast Ticket and Branch ku ta warda ariba bo. Ecogas ta bende bo e bòti gas chikito. Bo sa e bòti gas chikito? Nan ta bende bo. E ta keda na Tanki Flip i tambe na San Nicolas. Serka nos bo no mester baha fe outo. Ta via bentana bo ta paga si bo kier i bo ta djis kore un tiki mas, nos ta saka e bòter bashí, pone e bòter yen pa bo. Ta un servisio kompleto Ecogas ta duna bo y e pueblo ta contento cu e servicio di Ecogas. Atrobe, un biaha mas, campeon t'ey pa bo cu e mulato y tambe e mochi di tuna. Esey ta loke tin na campeon pasa busca di bo mesora. Yuca Restaurant, na unda e ta keda? Patras di Royal Plaza, e ta un Caribbean Seafood and Grill, anto nan ta warda bo, cora bon, nan tin e seafood bowl y tambe roti cu seafood. Ah, roti cu seafood den dje. Y tambe seafood bowl. Tur esey na Yuca Restaurant. Pasa saborea di bo y e ta habri di diesdos ora di merdia te cu nuebe ora y media di anochi. Ke men pasa drop in un rato y saborea bo cuminda na Yuca Restaurant cu ta warda ariba bo. Y e prome informe cu nos tin p'e comunidad di Aruba awe den nos noticiero ta lo siguiente. Ta asina aki cu for di autoridad nos a haya e comunicado aki cu ta bisa, ta noticianan oficial di parti polis, e unit narcotica a dal baho mundo duro cu cuater detencion y a desmantela un plantacion grandi di droga. Esaki tabata un akshon na diferente adrès ku a resultá den desmantelashon di plantashon di droga. E adrèsnan tabata na Cerro Blanco, Bernadetastraat, Corvetstraat i Edisonstraat. Durante investigashon na e sitionan menshoná, polis a deskubrí diferente kultivo di mariwana. A konfiská un total di 354 mata di mariwana, Banda di un kantidat konsiderabel di e mesun droga ya prosesá. Ademas, a konfiská un gran kantidat di artefakto i produktonan ku ta wòrdu usá pa plantashon i mantenshon di e matanan aki. Durante entrada hudisial a hasi detenshon di kuater persona. Ta trata di e persona di inisialnan GVM, nasí na Aruba, di 38 aña, CPK, nasí na Aruba, di 50 aña, SKJD. nací na Aruba di 25 aña y SAL nací na Aruba di 56 aña. Na e accion aki a parti diferente departamento di Cuerpo Policial a participa y ta trata aki di unidadnan di K-nine, personal di polis uniforma, Flex Team y RRT. No ta deskartá ku lo tin mas detenshon den e dianan nos dilanti. I polis no ta para ketu. Ta Cerro Blanco, Bernadettastraat, Corvetstraat i tambe Edisonstraat ta kaminda ku e akshonnan aki a tuma lugar. Tambe mester bisa ku e polisnan tambe a parti un total di 146 but durante kontrol di tráfiko den Oranjestad. Esaki tabata djabièrna den fin di siman, den ora djatardi, despues anochi. Den e kontrol aki, kontrolnan a wòrdu realisá na diferente puntonan stratégiko. Butan lo siguiente tabata pa lo siguiente, velosidat haltu ta un di nan, no tabatin rijbewijs válido, no tabatin keuringskaart na òrdu, falta di pago di impuesto di vehíkulo di motor, no uso di safety belt, lus dilanti ku tabata defèkt, I tambe muchanan bou diesdos aña ku ta sinta dilanti. Tene kuenta ku na momento ku bo ta kore outo, un mucha bou 12 aña no mag ta sinta dilanti. E mester sinta patras. I esei ta e motibunan ku a duna e multanan aki. Cuerpo Policial ta keda enfatisa cu e controlnan lo keda intensifica den e proximo dianan. Ta haci un apelacion na tur automobilista pa percura pa tur nan documentonan di vehiculo di motor ta na ordo y pa cumpli cu e reglanan di trafico. Cuerpo Policial ta keda recorda cu si bo ta bebe, no stuur, baha bo velocidad, baha nos tur, si ban nos tur aporta na un trafico mas sigur pa nos isla. Esey ta loke polisnan ta pidi na e momentonan aki. Pa loke ta di departamento di DVG, nos ta haci cu DVG ta alerta tur biahero cu a regresa Aruba despues di dia di vakantie pa ta alerta riba nan salud. Directie Volksgezondheid, DVG, ta haci yamada na tur biahero cu a regresa Aruba recientemente di vakantie of di biahe pa exterior pa ta atento riba nan estado di salud den e dianan despues di yega Aruba. Mirando e desaroyo internacional unda tin aumento di varios malesa infeccioso y di malesanan transmiti pa sangura, DVG ta enfatisa ku ta importante pa tur persona ku a biaha pa ta konsiente di eventual síntomanan ku por indiká un malesa importá. Síntonan ku mester wòrdu tumá na serio ta entre otro keintura, dolor di kabes, dolor di skarnir òf muskular, rash òf manchanan riba kurpa, tos, dolor di garganta, diarea, sakamentu, kansansio ekstremo, wowonan kòrá, klirnan hinchá. E síntomanan aki por relashoná ku malesanan manera chikungunya, keintura gel, sarampi òf otro infekshon gastrointestinal. DVG ta konserá tur biahero ku presentá un òf mas di síntomanan aki pa tuma kontakto ku nan dòkter di kas mesora pa haya evaluashon médiko i instrukshon apropiá. Dòkter por determiná si tin nesesidat pa hasi tèst adishonal òf tuma otro medidanan di prevenshon. Ta di suma importansia ku persona ku ta buska atenshon médiko semper menshoná nan historia di biahe resiente. E informashon aki ta esensial pa evaluashon médiko i yuda identifiká mas lihé posibel un eventual malesa. Dor di informá na tempu, no solamente bo ta protehá bo mes pero tambe bo ta kontribuí na protekshon di bo famia i komunidat. DVG ta sigui monitoreá e situashon regional i internashonal i lo kontinuá informá komunidat ora ta nesesario. Bo salud, nos prioridat. Pa mas informashon, naturalmente bai vòlg e Facebook page di Volksgezondheid pa ta bon informá riba tur loke ta pasando. Pa loke ta otro informe Aruba, mester bisa ku e kaminda di Hooiberg, habitantenan ta hasi un yamada urgente na e momentonan aki pa motibu di e kaminda ku ta den mal estado. Kaminda den mal estado, kaminda di Hooiberg, i nos koleganan riba kaya ta sali riba yamadanan di e komunidat. I no solamente e kaminda pero tambe e areanan di Hooiberg pasobra hendenan ta usa e kaminda aki pa yega na Hooiberg pa asina hasi ehersisio i subi trapi etcetera. E ta un atrakshon turistiko tambe kaminda turistanan tambe ta bishita. Hopi ta bai pa tren tambe pa subi i baha e e trapi di Hooiberg. Awel nos kolega Alado Lorbe ku su kondishon. Completo ki nan a bay te na Hooiberg pa bay tira un bista con ta ke situacion. Ami ta puntr'e con ta ke condicion. Adelante Ala. Usuario di binticuatro ora dot com, nos a awe nos a disfruta di nos atraccion principal, un di nos atraccionnan principal, cual ta Hooiberg, a park cu nos a use pa salud, pa cuida nos salud, nos ta use como un atraccion pa local y turista. Turistanan ta encanta di e tremendo arte aki di nos naturalesa, Hooiberg, cu di berdad ta un joya, un diamante y e turistanan ta encanta cune como e localnan tambe. Pero kico a bira e bolo banda di e atraccion aki ta e cayanan na werkishonnan. Ta increibel cu despues di subi Hooiberg e prome bista cu bo ta wak ta e cayanan na werki yen di buraco. Bo ta imagina bo Ku apart di disfrutá di e atrashon di Hooiberg, e di dos ta bai ta e kamindanan yen di buraku ku Aruba tin. Nos pilar number un ta turismo, shonnan. No ban hasi wega kuné. Ban kuminsá traha riba nos karetenanan ku di bèrdat Nos localnan ta traha duro pa paga belasting di motor y ta pone cu nos ta hayando un carretera di mal mal estado. Un caos completo. Nos ta papiando cu tin buraco bastante, nos por midi e pa pa bo wak con hundo nan ta. Cualkier shocks, cualkier taira lo rementa mirando e e e e e profundidad di e buraconan aki. Nos ta skuchando di parti oposishon ku a laga plaka pa e kareteranan. Pero nos no ta wak ni e kareteranan drechá ni e plaka. Nos pueblo meresé mihó. Ban drecha e kamindanan pasobra e ta birando un kaos den nos sosiedat. A raporta pa abo boso amigo servidor Eduardo Lorbe. Tras di kamara nos amigo Isaac Amicial. Nos ta e promé. den noticia. Esei ta pues informacionnan cu Alá ta trece segun Alá e oposicion awe a bisa cu nan laga hopi placa pa drecha caminda. Awel nan nan mes no a drecha nada. Awor di repente awor cu nan no tey nan laga placa pa tur cos. Nan no a aumenta pensioen, nan no a drecha caminda, nan no pero awor cu den oposicion segun nan nan laga placa pa tur cos. Pero realidad ta asi cu Nos amigo Rene Herdey a bisa fin di aña pasá ku e nan lo kuminsá manera ku aña habri nan lo kuminsá trata atendé ku e asuntu di asfalto. Pero e problema ta ku te awe esei no a pasa i nos ta aprel kaba ta bai aki i ainda nada di asfalto. Pero mi a komprendé ku tin mas kompanianan mas kompania ku lo bai duna servisio Di asfalt tambe ke men awor aki esun uniko ku tin lo bai haya kompetensia i esei ta nifiká probablemente ku e preis ta den wega aki. Ke men probablemente si gobièrnu haya asfalt na mihó preis tambe ta yuda pa tira mas kapa di asfalt riba nos kareteranan ku ta den un nesesidat basta grandi. Pues esei ta loke ta kaminda nan i asfaltnan ku ta falta tur kaminda i e burakonan ku ta eksistí tur kaminda. Mientras tanto, den e área di Dam tambe deskonosínan a disidí di bai plama un kantidat di konkret. Kandidat di sement gewoon asina aki net den e area di dam. Hendenan sin ningun klase di respet ta bai gewoon ku nan truck di sement. Mi no sa ken a hasié, kua kompania, no ta no ta muchu tin, pero nan a yega einan i nan a plama e sement gewoon asina aki den e mondi net kaminda ku e ku ta protegí e áreanan mondi ku tin rònt di e dam. Na mas ku un biaha kaba, Santa Rosa manda diferente informashon pa por fabor ban respetá e damnan, no tira sushi, no tira kokon ku ta i den e kaso aki un trùk a yega gewoon Lòs su res di konkret e bounan i move for di e sitio. I esei tambe ta algu, ademas di esei tin hopi kos mas ku a kapta atenshon i ku ta hasi e yamada na nos dor di e pueblo i nos ta bai i nan pa topa ku nan. Laga nos wak kiko nos kolega a topa. Usuario di 24 ora dot com, nos ta directamente for di Dam di Hooiberg, caminda cu nos haya diferente yamada, diferente persona a reacciona, nos usuarionan, pa e con nos por yama e koki. Mi nos tin un nomber, esaki ta concreto cu awor a basha gewoon di un compania, nos no sa ken, pero si Esnan ku esnan den besindario ku a wak e mal echo aki, nan a denunsiá esaki. Ta esaki ta algu kondenabel, lamentabel tambe pa esun ku tin e konsensia aki di gewoon basha konkreto, gewoon baribará, e ta fresku fresku la kai bash'é i ya kaba nos a purba di yega Lo mas pronto posibel pa wak si nos por topa e persona y esaki no nos no alcansa pero esnan cu tin e informacion esaki ban cuminsa raporta e hendenan aki si bo sa ken ta haci con aki ban cuminsa raporta e hendenan aki pasobra ta basta shon ta basta serio si bo sa informacion no keda keto basha abou ta bo pais. Stima bo pais. A raporta pa bo boso amigo servidor Eduardo Lorbe, tras di camara Isaac Amicial. Nos ta e prome den noticia. Ala tur caminda hombo, saliendo pa e pueblo, tur caminda y esey ta informacionnan cu tin. Y den e mesun rosea den e area di Hooiberg e suciedad tambe t'ey. Anto eynan tambe nos coleganan a bay tira un bista, anto kinan bo ta hay un bista completo con gewoon asina aki hende ta benta sushi. Anto sushinan, aunke tin un bòrchi pa no tira sushi, tòg nan ta hasié. Aparentemente, nan ta keda masha kontento ora ku nan tira sushi. Nan ta biba bon, nan ta drumi bon anochi djis di benta sushi asina aki riba kaya. Ha? Dikon? Pakiko? Bo ta, bo ta kere ku bo ta biba mas largo, etsetera? Bo ta stima bo pais? Bo ta stima Aruba? Kaminda ku bo ta kome, kaminda ku bo ta traha, etsetera? No por, shonnan, no por. Pero nos kolega tabata tei i el a kapta tur imágennan aki ariba yamada dje komunidat. Adelante, Ala. Usuario di 24 ora dot com a ta nos aki un bia mas pa trece e realidad cu ta pasando na Aruba, bentamento di sushi tur caminda. No tin scrupulo mas. No sa kico mas pa bisa. Pasobra e coki ta increibel caminda auto ta pasa. E hendenan ta tira gewoon sushi na banda, nan no ta wòri mas. Pa nan esaki a bira manera un adorno òf mi no sa kiko mas pa bisa. Ta inkreibel ku tur parti di Aruba unda ku bo bai tin sushi ta wòrdu tirá. Ta lamentablemente ku tin siudadano no ta konsiderá esaki i mi no sa kiko ta e problema ku mester kuminsá parti but. Mester. Mester cuminsa catch e hendenan aki pa un of otro motibo pasobra bo ta kere ta husto cu riba caminda, caminda cu ta trans ta ta pasa autonan local tambe turistanan bo ta wak e bunita bista aki y nos a logra papia cu un ciudadano ken ta splica e situacion. Cu hende sociedad pafo ey, bo bisa siman pasa e hendenan ta supone cu ta di city inspector of ken pero nan haci lugar limpi limpi pasobra mi ta bini regular kinan. Nan haci e limpi, awe djaluna mainta bin kinan un berwensa pasobra si bo wak pa abou ta tur porkeria, papel di wc cu hendenan ta usa na cas mi kimen fisedad. Bo por pone un bari cu bo por tir'e den bo ta bin tir'e y banda mi kimen pa bo mete un berwensa. Tin tin turista ta paski ma tin mas hende ta paski nan ki ora bo pasa e fisedad aki ta ki rubiano nos a bira pa comende ah mi ta kere ku ta mi por kulpa niun hende pero mi ta kere ta trabao e rubiano e koki ta nos no Bo lanta ta stima bo isla asina? Mi ta kere pasobra nos no lanta porko asina. Mi ta pidi tur esnan ku ta konserní na esaki pa plis ban tuma man duro riba e konan aki pasobra e no ta husto pa nos yega na e nivel aki. Caminda cu unda cu bo bay nan ta benta sushi. A raporta pa bo amigo servidor Eduardo Lorbe, tras di camara Isaac Amicial. Nos ta e prome di noticia. Un situacion fastioso, pero cu ta bisto tur caminda y den akinan tambe Mike Eman a anuncia cu na momento cu aña habri nan lo tin bakinan poni diferente caminda strategico riba nos isla binticuater shete pa hendenan bin benta sushi y no tira nan den mondi. Pero esaki tampoco a concretisa. Akinan mi debe puntra tambe, mi debe puntra señor Mike Eman ki dia e bakinan lo yega den e barionan. Awor nos ta haya tende cu aparentemente gobierno debe. un kompania privá i ta p'esei nan no por nit bai tira sushi ku ta hasi limpiesa den un lugá ofisial kaminda ku nan mester tir'é aparentemente gobièrnu debe anto e ora ei nan a sera e kranchi sera porta sera tur kos e ora no por haya ni baki ni otro kos asina mi ta komprondé ke men mester hasi pagonan pa tur kos kana ban wak kon kos ta bai kana den e dianan nos dilanti ku e asuntu di sushi i si gobièrnu a reken af kaba ku e kompania pa asina nan por hasi uso di baki i benta sushi etsetera etsetera. Pa loke ta otro tambe informashon, na aeropuerto tin wega di djaka ta tuma lugar. Wega di djaka. Esaki ta wega di djaka entre e taksistanan mes. Sí, taksistanan ta hungando wega di djaka kaminda ku pa bo hasi uso di, no ta tur, pero tin algun di e taksistanan aki ku si ta bon mester paga, mester paga un fee pa bo por para den kura di airport pa ora ku avion baha bo ta sali nan pick up e turistanan ora ku nan mester di taxi. Sa bo ta pasa nan ta drenta pariba di directie luchtvaart y nan ta bai aden anto despues di nan nan ta sigui caminda y ora ku yega nan beurt nan ta sali poko poko bai afo. Pero aparentemente tin di nan ku no ta paga, nan no ke paga y ora ei nan pas ta sera. Ke men bo tin un pas pa bo pasa, anto pa bo habri habri boom pa bo pasa. Anto aparentemente tin di nan ku no ta pagá i di nan ta será. Kiko a pasa? Nan ke hunga wega di djaka. Esta algun taksista disidí ku nan ta yuda nan koleganan, nan ta yama otro riba radio òf ta yama otro via telefon, mi no sa kon. Anto nan ta bisa nan laga e E e karchi pa mi, e karchi di bo, lag'é ariba e mashin. Ta men ku otro palabra, nan ta bin bo tras, bo ta drenta, bo ta laga bo karchi, e ta kohé, e ta pasa tambe, i asina el a drenta sin ku e ta kontribuí ku e fee ku e mester paga, kual tur hende ku ta den kurá mester tin pagá. Bo ta komprendé ke bo tin ku paga un fee, pero nan no ke paga e fee. Anto nan ta dispone, nan ta avisá otro, anto ora esun drenta dilanti e ta laga e karchi poni di riba e mashin, bo ta kohe, bo ta pas'é, bo tamba drenta i ora bo kaba, ora bo drenta, ora bo yega paden, bo ta duna e kolega bo dilanti ku a kaba di laga e karchi pa bo. Ke men ta wegi djaka pisá, pero A deskubrí e wega di djaka aki na aeropuerto. Anto esei a pone ku aeropuerto e ora ei a kuminsá pone un security standby einan pa mira pa tur kos kana na òrdu i esnan ku no tin e fee pagá e ora ei nan tin ku keda afó, nan tin ku bai paga nan fee di tur luna. Pues esaki ta algu ku a wòrdu deskubrí kaminda di e tin Entre sierto taxista tin wega di djaka tumando lugar y a pone man ariba e grupo aki cu ta haciendo e conan aki y ke drenta haci uso di servicio cu den cura di aeropuerto, nan ta yama e den cura, pero no ta paga. Anto nan un wega di laga karchi riba mashin pa asina esun su tras si drenta mientras cu e no tin fee paga. Esei ta na aeropuerto, a descubrí nan. Um, den parlamento tabata tin discusionnan cu expresionnan menos nechi. Aparentemente, Denrich Kelly, cu ta miembro di fraccion di avp, a cansa di Xiomara. Xiomara su shisheria, su coy showronan, anto na dado momento el a saca un palabra fuerte den su direccion. E di kuné, Sera bo stul. Pero bo mes sa kon e palabra ta, no? Anto el a bis'é, Sera bo stul, pero ke em. Anto e ora ei e chubatu di kobalodo a lanta para. Anto e di kuné, Wanta un ratu. El a dirigí su mes na presidente di parlamento ku loke a wòrdu ekspresá kontra Xiomara ku ta. Cansa chep di hende cu bo mes sa. Shomar ta yega tur frustra ei den pasobra cu ora bon awoki en tin e mester a cumpra auto p'e core, e mester a cumpra auto p'e core, e mester awo paga su mes un gasolin, e no tin chauffeur mas, ok, ni pa compañe pusha garoshi den den supermercado, nada dje cone Shomar tin mas. Anto e ora e ta e ta e ta ferfela su mes. Na dado momento e dor di haci, dor di ferfelá su mes, el a fada un dje coleganan ei den, esta e miembro di e fraccion di avp cu bis'é p'e cera su stoel. Anto e alo cu e chubato di Cobalodo, Edgar Vrolijk, no a apreciá y a lanta para y pidi president di parlamento cu si no corigi e palabra aki, Si no hala e palabra atras, e mester wòrdu poní den notulen pa asina e keda registrá ariba e forma di ekspresá. Un sirko kompleto ta loke ta e parlamento. Esaki ta e nivel di parlamento awendia kaminda ku ekspreshonnan ta tuma lugar i bo ta kere ku ta hendenan serio nan ta. Esaki nan ta. Ta tene kita ta pueblo meta cu un par di voto, 500 voto, nan ta sinta ahi den, ta cobra 8300 heldu, biaha henter aña, biba lekker, asina, asina ta bay no, ta asina ta bay. Um, y, y na nivel, bo mes sa, e nivel. Pero ban wak kiko a sosode pa bo mes scucha y saca bo conclusion ariba e comportacion cu tin den Parlamento di Aruba cerca miembronan di Parlamento. Ta usa palabra insolente. E cas cu señor Dendrick a bisa colega cera su ke mester trek terug su palabra. Si e no trek su palabra nos ta pone riba notulen pa asina e worde nota y keda registra riba nos, señor presidente. Ke men djakinan mi ta pidi bo fermante pidié pa trek su palabra terug, si no e ta keda kinan notulen cu señor Dendrick a usa palabra contra colega Xiomara. Ke men laga nos pone orde den voorzitter, e no ta contra bo, segun si huza laga for orde pa apliké. Por ta bo colega, pero nos tin cu pone orde den e lugar aki, señor presidente. Esei ta pues e show di parlamento, e weganan di sera stoel, etc. Y den e caso aki, Danrich a na momento cu e miembro di fraccion di mep, esta Edgar Vrolijk, a pidi esaki, el a dicidi e ora tambe cu pa buena marcha, el a lanta para y a pidi e ora disculpa, e ta trek bek e palabra cu el a expresa den direccion di e Barbie di Parlamento, esta Xiomara Maduro, caminda cu Xiomara Cu su frustracion, sin auto, etc. E ke bay cas, dolor na pia, e kita zapato, mane cuando cuando biahe hacié, su gritadera, anto e Dandridge a dicidi e ora ey di dale un grito, bis'é, homber miho bo cera bo e ora ey algo ca cay demasha mal tera cerca nos amigo e Chubatico Balodo, esta Edgar Vrolijk, pero laga nos scucha con Danrich a korigí su mes den parlamento despues ku Edgar Vrolijk a lanta para i pidi pa e trek in su palabra. Mi kier aclaria un rato locual ca pasa awor. E no tabata nada personal y mi ta pidi disculpa cu mi a reacciona emocionalmente y mi ta trek e palabranan terug. Danki. E ta trek in su palabra bek, esun di sera stul kontra kontra Xiomara Maduro, e flamante Barbie di Parlamento di Aruba. Dushi, bo a haya e disculpa, mi ta spera ku bo no keda rabiá. Un sunchi pa bo pa drecha bo drecha bo dia awe den sinta den komo miembro di Parlamento, miembro honorable di Parlamento. Esei ta di Xiomara. Pa loke ta otro informacion cu nos tin pa e comunidad di Aruba tambe, mi kier a bisa cu algun tempo pasa, algun tempo pasa ta tin un caso caminda cu dos muhe a yega na un cas na Cero Blanco. Nan a yega na un cas na Cero Blanco, anto nan a bin cu martiu y nan a destrui auto di un señora. Un señora cu tabata drumi y tur cos a keda graba. Nan a kibra windshield, nan a kibra backshield, spiel, bora taira. Na un rabia pisa nan a bin. baha riba e señora aki ku a keda ku su outo tur destruí e dia ei. Mi no sa si mientras tanto el a drecha e outo kaba, mi ta kere ku si, pero basta daño, varios, segun mi tres tairanan a bora, nan a kibra glas i un kantidat di kos, ma tampoco muher rabiá rabiá a yega na e kas na Cero Blanco ariba un style di revancha kontra e señora. E señora a bisa ku e no sa ta ken e dia ei, pasobra e no tin problema ku ningun hende. Loke si tin ta un ex pareha, un ex homber, un ex pareha, cual e no ta cune mas y awo el a entrega keho na recherche, el a haci denuncia, el a y cu esperanza cu a base di indicacionnan cu aparentemente awo si aparentemente ta bisa cu ta hendenan yega na e frei nobo di su ex, Ta esnan ku a manda òf a kometé e akto aki. I e awo e ta bisa ku ta esei, e ta kere ku ta e nan òf e ta e ta bisa ku ta nan, pero mi no sa si tin prueba sufisiente i pero e no ta kontento ku te awe outoridat despues ku el a entregá keho ku outoridat ainda no a pone man ariba e personanan aki. Ke men ainda e no ta kontento i ta p'esei despues di Par di tempo, par di luna, el a disidí di rebibá e situashon pasobra nan no yam'é mas, outoridat no yam'é, nan e no sa kiko ta kiko ta e situashon di su denunsia ku el a hasi pa ku e destrukshon di su vehíkulo. El a bisa ku tin asuntunan di voice note etsetera. Mi no sa si esaki ta voice note ku a bin despues òf promé, pero El a invitá nos pa ekspresá su malkontentu i esei el a hasié dilanti warda di Rijerja kaminda ku el a hasi e denunsia algun tempu pasá despues ku su outo a keda tur kibrá den oranan di mardugá pa dos muhé feros ku a yega ku martiu den man pa asina destruí su windshield, bora su tairnan di outo, kibra spil, kibra lus. Kement, bo mesa, ta un desaster nan a hasi. Wèl, laga nos skucha e señora su dolor, pasobra e hasta el a pidi tambe pa no hasi tipo di konan aki, mandando mensahe, etcetera. Meskos ku bia pasá tambe el a hasi, manda un mensahe pa tur hende, bo tin ku respetá propiedat di hende i mesun rosea, sperando ku outoridat unda el a entregá keho por solushoná su problema di e i logra haya e sospechosonan pa asina nan asumí tambe nan responsabilidat pa ku e kiebro di e vehíkulo ku nan a kometé di dje. Bueno, estamos a la espera de la respuesta de las autoridades como tal sobre la situación que pasó con el carro. Eh, hasta ahora solamente manejamos lo que es la hipótesis de mm, dos personas que dijeron lo que había sucedido, que había sido la ex de la persona con la que yo tenía una amistad y que ella era la que había mandado a golpear el carro. Esa es una de las hipótesis que se manejan. La otra hipótesis es que eh, haya sido la china, una china, Pamela Tim, que fue donde vivimos en sus apartamentos, que nos quería obligar a pagar tres meses de, depósito porque no íbamos a, seguir en el inmueble, o sea, un cumplimiento de un contrato al cual Hugh Comercio dijo, no, ustedes no tienen por qué pagar eso si no van a vivir ahí. Que ha sido como lo más presencial de decir un problema o algo así, como tal, fue eso. Desconocíamos la situación de que la expareja de, de la persona eh, tenía alguna represalia en contra de mi persona. O sea, lo desconozco totalmente porque inclusive la persona no vive aquí en Aruba actualmente. Pero sí se pueden ver y captar en los videos cómo están grabando el carro porque mandaron a golpear el carro, a destruirlo, sin contar que tenemos bastantes cámaras, o sea, todas las cámaras captaron todo lo que ellas cuando entraron, dice que fue una mujer gorda, culona, y se ve otra bajita también, ¿comprendes? Que es la que les ando con el martillo, inclusive se muestran parte del rostro, ¿ya? Y fueron capaces de entrar a ese lugar a las dos y media de la mañana con tantas cámaras que hay. Eh, sale un carro, de hecho también se ve, o sea, todas las cámaras captaron todos los procedimientos que esas personas hicieron, que ya la Recherche tiene, tanto los audios que me enviaron, que como atestiguando de que había sido por parte de, de, de la expareja de la muchacha. Entonces quedamos así como, ajá, que tengo que ver yo o el carro mío con que el hombre no te quiera o no esté contigo? Porque la hipótesis más se avanza y los rumores de las personas en la calle es que haya sido por un hombre. Esa es la situación que hasta el momento vivimos. Ya estamos a la espera de que las autoridades se pronuncien con el caso, que sea lo más pronto posible. Ya creo que van bastante avanzados porque tienen bastantes recopilaciones de videos, audios y de cosas donde realmente la hipótesis cambió a los 2 días del arrollamiento al carro, que había sido la ex del muchacho. No entiendo qué tipo de frustración o qué tipo de locura es esa de que tú vas a venir a una casa a romperle un carro a una persona que primeramente no te conoce, segundo no sabe de tu existencia, o sea, sabe que tienen un, un co-, un, tuvieron un hijo, que tienen un hijo, que tienen que tener una comunicación porque tienen un hijo. Se ha estado investigando, se ha averiguado de que la persona pues sí tenía problemas de celos y problemas de cosas y de tormentas, según las informaciones de vecinos y personas. Es bastante delicado y es bastante incómodo, muy incómodo, ¿comprendes? Porque nunca esperé yo que en Aruba pudiera pasar algo así. Inclusive hay gente, hay mucho dolor en la isla y le agradezco a todas esas personas que me conocen, que saben que mi vida es trabajar. Y hay dolor por la situación de ese carro y quieren que eso se esclarezca, que den con el paradero de estas criminales, porque ustedes son unas tremendas criminales, se ve que no tienen educación, no tienen estudio, no tienen nada, son unas vagas en primera calidad. Y eso ahí tenemos que nosotros cortarlo. Hoy soy yo, mañana puede ser otra persona. Si yo tengo ese carro es por el sacrificio que yo hice. Yo tuve que lavar platos, yo tuve que vender ropa, yo tuve que hacer bastantes cosas para yo comprar un automóvil, para yo poderme movilizar aquí en Aruba. No fue que me lo regaló fulanito, ni me lo dio Persijito, como están muchas acostumbradas a hacer miles de cosas. Yo no, mi vida ha sido el trabajo. ¿Y han dicho si se habló de un precio para cometer este acto o quiénes son estas dos personas? Hasta el momento, lo único que dicen fue eso, que ellas fueron mandadas, que fueron mandadas por esa persona. ¡Wow! Me quedo sorprendida porque qué capacidad tienes tú, ¿sí me entiendes? Para hacer algo así. Si eres capaz de mandar a golpear un carro, eres capaz de mañana quemar la casa o mañana hacer que sabe yo cuántas cosas pasan por su mente, ¿no? Y él antes que mi persona tuvo una relación con una muchacha que andaba como con 50.000 hombres, no sé qué pasó con ella. El caso fue que él se retiró, qué sé yo. Y había como cierta represalia entre ella y la madrastra. También inventaban cosas y decían cosas como para ver la división entre nosotros. Yo en verdad nunca les presté atención. No, ahorita voy un momento hacia la fiscalía para ver qué tanto ha avanzado el caso. Esey ta pues e señora cu a con leu su caso ta si nan ta logra yega na hendenan of no relaciona cu destruccion di su vehiculo cu a keda tur kibra ne bo por mira esaki ta dia cu cos sucede cu nos tabata nan bo mira windshield tur kibra cu martiu, glas ta banda, tire bora, spiel kibra y asina tin hopi daño mas tur rond di vehiculo na man di muhernan rabia rabia a bin pa regla cuenta di marduga y mi no sa con a para finalmente, pero awor aki despues cu a denuncia ta wardando wak si tambe tin husticia, pero di mes pa yega na hendenan aki bo mester tin pruebanan necesario pa yega na pone man ariba e persona corecto. Nan por wak cuanto daño a keda atras na e vehiculo di señora na Cero Blanco dia cu nan a destrui esaki. Kiermen informacion cu atres back shield go hay aki ruman. Ta wega. Pa loke ta otro informe, un total di 744 hoben lo participa den weganan escolar 2026, number 16. Y den caso aki, nos tambe trece algun informacion pa e comunidad di Aruba, ariba loke tabata e explicacion di Ibisa, ariba preparacion cu ta andando y tur cos cu ta na caminda, caminda weganan escolar, cu participacion di 744 hoben studiante lo forma parti di dje. Awe ta mas cu un placer pa nos ta aki, pa asina nos por anuncia e weganan escolar cu ta e gran final, cu lo bay tuma lugar dia 13 di april te cu 24 di april. Nos tin cu bisa cu e aña aki nos tin pa e deporte escolar. Esta we, nos tin 744 mucha ku lo bai forma parti di e evento grandi aki, e gran final. I tambe nos tin ku bisa ku e skolnan ku lo partisipá ta skolnan di kleuteronderwijs, basisonderwijs i voortgezet onderwijs. Pa loke ta e kleuteronderwijs, nos tin un total di 12 skol ku lo partisipá. Pa basisonderwijs nos tin 19 skol ku lo bai partisipá i pa voortgezet onderwijs nos tin 11 skol ku lo bai forma parti di e gran final di deporte eskolar. Esta e aña eskolar binti 25, 2026. Pa dos siman largo e muchanan aki lo bai midi forsa, skolnan lo bai kompetí kontra otro i ta pa anos di Ibisa super orguyoso pa un biaha mas organisá e gran evento aki. Dia 24 di aprel lo ta e final. E final ta e dia tambe unda ku nos lo bai entregá premio na tur e muchanan i esaki lo bai tuma lugar dilanti di Ibisa riba e parking lot di Ibisa unda ku tur mucha bin nan premio. Nos ta bai tin premionan cash, nos ta bai tin medayanan pa e muchanan, nos ta bai tin MVP i asina tambe nos ta bai sera e anochi aki ku selebrashon ku DJ i algun snacksnan pa tur esunnan presente. Ami ta bai bisa mas o menos, por ehempel den kleuteronderwijs nos tin cuatro ramo di deporte cu ta futbol mucha muhe, futbol mucha homber, kickball mixto, mucha muhe y mucha homber, y nos ta bai tin kids athletic tambe cu ta mixto. Den basisonderwijs nos ta bai tin volleyball B meisjes, nos ta bai tin futbol A jongens, futbol B jongens, Nos ta bai tin tambe kickball mini gemengd. Nos ta bai tin Wi Mente den voortgezet onderwijs. Nos ta bai tin volleyball C meisjes, volleyball C jongens, volleyball D jongens. Nos ta bai tin voetbal C meisjes, voetbal D meisjes y voetbal C jongens. Nos weganan ta kuminsá djes tres pa 24 di aprel. Nos ta bai usa tres lokalidat. E tres lokalidatnan aki ta. Centro Deportivo Libertador Betico Croes na Santa Cruz. Esey ta bay hunga, nos ta bay hunga volleyball ta bay wordo hunga aiden, tur e weganan di kickball ta bay wordo hunga aiden y Wimente tambe ta bay wordo hunga aiden. Na Stadion Guillermo Prospero Trinidad ta bay hunga futbol kleuter mucha homber, futbol kleuter mucha muhe y tambe nos ta bay tin Kids Athletic aidena. Anto Cruyff Court, Denzel Dumfries eiden ta bay hunga tur e sobra futbolnan, futbol A jongens, futbol B jongens, futbol C meisjes, D meisjes, futbol C jongens. Dus e nos prome weganan den tres nos ta bay tin dia 13 di april nos ta bay tin futbol kleuter, nos ta bay tin volleyball pareu, dus un wega na Dakota, un wega na Sport Hall. Djamars ta dos wega pareu tambe, un ta e futbol mucha muhe na Stadion Dakota, volleyball na Sport Hall. Djarason nos ta bai tin atrobe futbol, volleyball, djaweps tambe nos ta bai tin kontinuashon di e futbol. Djabièrnè nos ta bai tin volleyball, e siguiente siman djaluna nos tin kickball i nos ta bai tin futbol B-jongens, dus atrobe dos lokalidat. Djamars ta futbol B jongens e final. Djaranson nos ta bai tin e futbol mucha muhe ku ta kategoria C i D i nos ta bai tin tambe kickball. Djaweps nos ta bai tin Wimente i djaweps nos ta bai tin tambe e futbol C jongens. Anto nos ta kab'é den grandi ku e tan famoso Kids Athletic ku ku ta un manera di bisa un bòm. Dus hopi great mes. Esei ta pues e loke ta bai ta e weganan ku ya kaba kuminsá i nos hobennan aktivo den loke ta deporte i bisa ta koordinando esaki kompletamente. Sigur algu positivo den loke ta deporte i huntu ku nos muchanan eskolar. Na entrada e pir na entrada di Rogers Beach aparentemente ta den mal estado y peligroso. Despues cu nos colega Kelvin Valderrama pasa na Colin y pa haci un reportahe, a check mesora tambe e situacion di pier cu ta na cuminsamento di Rogers Beach. Laga nos wak ki tur el a haci ari sinta ariba e mesa di corta pisca aya na Rogers Beach. Ultimo tempo nos ta tende hopi enfoke riba loke ta e piskadónan, e industria aki unda ku diferente ta e insentivonan ku gobièrnu aktual ta hasiendo. Na e momentonan aki nos ta na entrada di Rogers Beach, kinan na Colony, pa un pir ku mester bisa ku ta den mal estado, e ta praktikamente na wèrki i peligroso. Un par dia pasá ta temporada di kampamentu. Sigur hopi hende a hasi uso di e beach aki i tambe muchanan. Pero nos por wak ku e beach ki no ta safe pa kana riba dje. Pues manera bo por wak riba e imagen di bintikuatro ora, e beach tin hopi her ku ta frus kaba. Tambe tin klabonan ku ta peligroso ku bo por trapa riba nan, palonan ku no ta stevig mas ku un momento a otro ta kai den otro. Esaki ta basikamente full e pir di kuminsamentu te na final. Nos por wak ku e pir aki mester wordo drecha. Nos por wak aya banda tambe den e imagennan ku nos a graba e pir tin burakonan i naturalmente frus i hero ta kolga, algo sigur lamentabel. Pues nos ta nos ta mira hopi desaroyo den e area aki di San Nicolas, den loke ta Rogers Beer, Baby Beach, nos ta wak desaroyo pa loke ta industria di turismo, pero mester kòrda tambe infrastruktura. ku gran parti ta wòrdu usá pa e lokalnan i tambe e hendenan ku sigur ta biba di peska, algu ku sigur mester wòrdu tresí dilanti i ku mester su atenshon debí. Esaki ta pues e kobertura di bintikuatro ora, Ami ta Ken Valderrama huntu ku Isaka Misial pa bintikuatro ora e promé den notisia. Areanan nechi ku mester wòrdu atendí mesora pasobra e área aki ta birando unu kada dia mas okupá ku lokalnan i turistanan ku ta hasi uso di e zona aki. Di otro banda mester bisa si ku Minister Wendrick Cecilia a kuminsá dal un buelta tambe den e área di San Nicolas, den área di Colony, Cerro Colorado, etcetera, etc. Y un di nan cu e mandatario a a bishita tabata esun cu a wordo cuestiona di cu ta manera por ehempel despues di hopi critica via medionan social pa locual ta trata casita legendario di pueblo na Rogers Beach cu ta cayendo den otro pa falta di mantencion. Minister Turismo a duna entrevista y expresa su preocupacion y a anuncia e restauracion di e edificio aki. Esaki ta number 4. Cheque, esaki tabata reaccion di e mandatario. Parti di e inversionnan cu a wordo haci na Baby Beach, na Rogers Beach a exclui un aspecto hopi importante, un edificio hopi importante pa nos comunidad. Sigur pa nos cu a crece pariba ta cu ta e Facilitation Building akinan na Rogers Beach. Bo por mira cu esaki ta un edificio, esaki ta un casebo cu tabata anfitrion pa hopi fiestanan familiar, pa hopi momentonan familiar. Hopi ta di personanan cu a bishita Rogers Beach y a utilisa e edificio cu ta nos tras. Y e ta un lastima pa nos wak, e ta un tristesa pa nos wak. E estado decaí, deplorabel cu e ta aden den momentonan aki. Esaki tambe parti di e inversion di totalidad. Nos lo añadi tambe e renobacion y e inversion necesario pa por renoba y restaura locual cu ta e edificio di facilitacion aki na Rogers Beach pa nos comunidad por disfruta dje esaki. Pasobra Rogers Beach akinan den temporada di campamento bo ta haya hopi di nos personanan cu ta bini, cu ta campa, cu ta utilisa E infrastruktura aki bo ta haña bishita tambe di turismo, di turistanan, di nos bishitantenan ku ta bini pa apresiá e bunita beach aki ku ta Rogers Beach parti pariba di nos di nos pais. I pa nos e ta sumamente importante pa anunsiá tambe i hasi kompromiso ku e renobashon di e Facilitation Building aki na Rogers Beach lo bai wòrdu hasí den un temporada hopi korto nos dilanti pasobra esaki tin un balor mas ku práktiko p'e área di Rogers Beach pa nos lokalnan ku ta utilisá esaki, pero tambe lokual ku ta e aspekto mas sentimental, pasobra ta hopi di rekuerdonan, ta hopi di memorianan ku nos tur tin akinan, di fiestanan di mucha, te ku aktividatnan ku tabata tin, hopi ta esnan ku a utilisá e edifisio aki. Minister di Turismo konhuntamente ku outoridat di turismo lo bai hasi e renobashon i restorashon aki den benefisio di nos komunidat. pa nos comunidad por disfruta di esaki. Ke men e minister tabata den área pariba pa tira un bista riba henter e desaroyonan ku ta tuma lugar i kla pa invertí i un di e puntonan tambe ku e mandatario a trese dilanti tabata ta ku un di nan ku el a trese dilanti tabata ta pa tin un plan konkreto pa iluminá e kaminda skur pa Secrets Hotel. Ya pa basta tempo kòrda bon salpeter wak loke bo ta wak kinan e aki rato bo ta wak e riba e kamindanan di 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 pa bai pa bai Secrets Hotel ta mesun situashon ku bo ta haya tambe ariba e kaminda pa bai Vuurtoren na Malmok aya na Westpunt ya esaki ta otro parti esaki ta parti east na Westpunt tambe ta mesco e lusnan den pasado tambe tabata tin lusnan ariba e ruta cu ta core di Arashi pa pa Westpunt anto esta e vuurtoren pero e banda manera bo sa Ta un area cu salpeter etc. Ta come tur cos y cu tempo e lusnan a howon kibra etc. Tur esey a a co door di e salpeter. Y na San Nicolas e ta mescos. Awo mi pregunta ta si tin pensa di ilumina e area bek, pone lusnan bek, ki material bosnan ta bay usa? Ki material bosonan ta bay usa na momento ku boso disidí ku boso ta pone lus ariba e ruta ku ta kore di di e ruta ku ta kore pa Secrets? Esei ta e pregunta. No bay pone material, bo sigue usa kòrda riba usa materialnan stainless steel, tur e kone kone ku ta wanta wanta salpeter, pasobra si no tanto bal pone lus y den un par di tempo e ta gewoon frustra y caba na nada. Den un aña e ta bay. Bay wak e radar su situacion aya na San Nicolas. Bay wak e antena, e mast di e radar cu tin na Cerro Colorado, anto e ta bisa bo caba cuanto tin. Bay wak e prikkeldraadnan rond di e e muraya, riba e muraya cu tin pa pa proteha e radar einan pa ningun hende yega na dje. Anto ora bo ta wak con serio e situacion di salpeter ta aya na San Nicolas, na e costanan pa nort di Aruba, na Cabes di Ruba, manera nos conoci como Cabes di Ruba. Pues si bai pone palo di luz, berdad, luminacion e ta hopi bon, importante, pero wak ki material bo ta usa. No busca cualkier material, pasobra hermano, esun cu sa, esun cu hacié, laga un hende cu sa con pa hacié pa pone e e ekiponan, e luznan einanan. Si no, den un menos cu un aña, ruman, ayo canal, tur cos, tur cos ta bay perdi atrobe. Pero laga nos scucha un rato e Minister Wendrick Cecilia ta papia un tiki mas ariba e plan concreto pa ilumina e caminda scur pa Secrets Hotel. No, sigur, locual cu nos a scucha tambe di empleadonan, pero tambe di operadornan di tour, pero di taxistanan cu mester transporta bishitantenan for di aeropuerto te na Secrets Hotel ta e caminda no ta suficiente ilumina. Esaki ta un peliger di seguridad, esaki ta forma un un risico di seguridad pa no solamente turistanan, pero tambe pa nos propio empleadonan, pa nos propio localnan, esnan cu ta traha na Secrets cu mester core bay eynan den oranan di anochi, esnan cu tin cu baha shift mainta cu mester core bay cas cu ainda no tin suficiente iluminacion, e caminda ta hopi scur. Esaki ta un peticion cu nos a ricibi di nos empleadonan y pa nos empleadonan cu ta traha na Secrets nos lo bay percura, ya caba nos a hiba diferente deliberacionnan, nos tin algun planesnan concreto caba pa ilumina e caminda cu ta inicia for di Camimis bin te cu na Cerro Colorado, pero tambe conecta di Cerro Colorado bay te Secrets pa ilumina e caminda aki pa aspecto di uno eleva nos producto turistico, pero dos tambe pa garantisa e seguridad di esnan ku ta utilisá e kamindanan aki. Nos sa ku e proyekto di Secrets ta un invershon ku a wòrdu hasí ku tin hopi balor pa e área di San Nicolas, pero mester añadí tambe e infrastruktura básiko pa sostené e invershon aki i na e momentonan aki nos empleadonan mas importante pa esnan ku ta traha na Secrets ku den oranan di anochi mester bai trabou. trabou òf ta baha shift mainta ku ainda no a mira lus di dia tin ku bai bèk kas. Nos kier pa nan hasi esaki di un manera sigur, iluminando e kaminda aki sigur ta resolvé aspekto di seguridat. Esaki tambe ta un di e proyektonan ku nos ta trahando ariba dje pa unu elevá e produkto turístiko, pero di dos tambe garantisá seguridat pasobra esaki ta un komentario ku nos a risibí di nos taksistanan, di nos operadornan di tur, tur esnan ku ta transportá nos bishitantenan pa Secrets, nos esnan ku ta traha na Secrets ku tin ku bai trabou tur dia a indiká e preokupashon aki di ku nan no ta sinti nan mes sigur pa motibu ku e kamindanan ta asina skur. Lo bin un proyekto di iluminashon di e kaminda aki pa garantisá seguridat di nos hendenan. Pa loke ta otro informe, esaki ta iluminacion, e hende ta pidi, trahadornan ta pidi, corectamente mester pone iluminacion. Pero tin un otro cos tambe, bira un issue, un discusion un poco di, bo ta mira Dangui ta expresa riba e asunto di e cancha di tennis cu tin aya den Cerro Colorado y e mandatario mi ke sa a haci un atake contra Wendrick Cecilia y Wendrick Cecilia no a keda keto. I den e kaso aki e mandatario a bisa ku e kancha di tènis na Cerro Colorado ta pa tur hende usa. I a la de lorbe a bai keiru ku e minister pariba pa e trese e informashonnan aki relashoná ku e kancha di tènis. Laga nos wak kiko a pasa minister Wendy Cecilia ku e dianan aki. E e den e kaso aki Dangui di Ber tabata kada biaha hasi ekspreshonnan kontra dje. Laga nos wak kiko pasa. Ta asina ku nos tambe a tuma nota di diferente komentarionan referente invershonnan ku a wòrdu hasi na parti pariba di nos pais. I pa mi ta hopi importante ora ta toka parti pariba ta algu ku ta yega hopi serka di mi kurason. Nos ta siguié ku un atenshon hopi spesífiko i nos a mira e desaroyo rònt di Baby Beach, rònt di Rogers Beach i laga mi inisiá na komuniká tambe ku nos ta apresiá e invershon ku a wòrdu hasí. Nos a skucha tambe aktual miembro di parlamento, eks minister di turismo, señor Dangui Oduber komuniká ku e Cerro Colorado Masterplan a wòrdu ehekutá. Tur esakinan ta fondonan públiko ku ta wòrdu Utilisá ku ta wòrdu invertí den elevá e produkto pa lokal i turismo. I esaki ta algu ku sigur nos ta apresiá i nos ta dun'é, si e tabata tin un ròl den esaki, nos ta dun'é tur e krédito di e bunita invershon aki ku a wòrdu hasí. Pero si ta algu ku nos tin ku remarká i resaltá ta e echonan ku fondonan. Obranan públiko mester ta pa komunidat di Aruba i esaki tambe ta trata e kanchanan deportivo ku tin diferente fasilidatnan deportivo ku tin diferente uso. Bo ta mira ku bo tin tennis court, bo tin basketball court, futsal court. Tur esakinan den momentonan aki no ta aksesibel pa públiko di Aruba. Ta importante pa nos menshoná ku e intenshon tras di esaki originalmente den e plan ku a wòrdu lagá atras pa e minister anterior, ex minister di turismo y actual miembro di parlamento Dangui Oduber, e canchanan aki no tabata destina pa comunidad di Aruba, locual cu minister di turismo aki a base di e principio cu fondonan publico, fondo di pueblo, cu a worde utilisa pa construi e canchanan aki, awe nos ta determina cu na momento cu e parti di construccion keda cla, pasobra ambos cancha te na e momentonan aki no ta cla, contratistanan no a finalisa esaki ainda. E ultimo detayesnan ainda mester wòrdu finalisá. Na momento ku e detayesnan ki finalisá, e kanchanan aki mester wòrdu traspasá bèk pa Land Aruba, pa gobièrnu di Aruba, pa pais Aruba i nos ta determiná awe ku mi persona lo bai hiba e kombersashon ku e minister enkargá di obranan públiko pa ámbos fasilidat ta aksesibel pa nos pueblo, pa nos komunidat, pasobra esaki ta pa nan. Nan mester por disfrutá, nan mester por mira e frutanan di e invershonnan ku nan gobièrnu ta hasi i na momento ku nos ta wak ku e fasilidat no ta aksesibel pa komunidat di Aruba e ta krea un frustrashon i nos kier eliminá tur tipo di frustrashon ku lo por tin i nos ta hasi kompromiso ku ambos kancha nos ta bai kambia e planesnan original manera mi a menshoná lokual ku a wòrdu lagá na plan ku nos a enkontrá ku ambos no tabata destiná pa komunidat di Aruba nan tabata destiná pa metanan komersial. comercial y esaki tambe mi a scucha den un declaracion di ex minister y actualmente miembro di parlamento Dangui Oduber a menciona cu esakinan tabata tin un meta comercial cu lo bin un beheerder comercial cu lo maneha nan. Nos ta bay cambia planesnan aki cu ambos cancha lo wordo haci disponibel den un manera organisa, den un manera ordena na nos comunidad, na nos muchanan pa nan por disfruta di e inversion aki. Minister, otro cos cu nos haya diferente reaccion ta tocante e mantencion si di e lugarnan ki hopi bunita drecha, hopi bia inversionnan mester ta hopi mas dibi na no tin un persona pa mantene esaki netjes pa publico. No, sigur mi ta kere un plan di mantencion ta un reto pa tur gobierno, e ta un reto actual y nos di nos banda tambe ta bay atende cu esaki. Ya caba nos a inicia discusionnan cu Minister Herdé cu ta Minister di Obranan Publico pa nos bini cu un plan di mantencion pa areanan turistico pasobra nos local tambe ta disfruta di areanan turistico, Baby Beach, Rogers Beach, Mangel Halto, Santo Largo, Eagle Beach, Arashi, Nummer op, bo tin diferente faro blanco, tur esakinan ta areanan unda cu turistanan ta bishita, pero tambe nos local ta disfruta di dje y nos kier mantene esaki limpi y nos ta bay traha conhuntamente cu Minister di Obranan Publico pa bini cu un plan di mantencion pa percura pa tin limpieza pero pa tambe ta bin percura pa tin mantenimiento pasobra e canchanan aki ta bay requeri mantenimiento tambe y den e plan aki nos lo bay determina Un plan di mantenshon di limpiesa pa e áreanan aki pa mantené e estétika, pa mantené bunita, primeramente pa nos propio hendenan, pa nos lokalnan, Usa. pa nos lokalnan usa i disfrutá di dje, i mas ku klaro tambe pa nos por kompartí ku nos turistanan ku ta bishitá nos isla. Segun eks minister Dangui Oduber awo parlamentario ta bisa ku tin mas o ménos un aña e obra aki para. Kon lihé esaki ta bai ta aksesibel na nos pueblo? No, sigur esaki nos ta bai komuniká. Outoridat di turismo ta esun ku a hasi e invershon den esaki. Nos tin e deliberashonnan, nos tin kòmbersashonnan na informashon ku nos a risibí ku ya kaba nan a tuma kontakto ku abogadonan, ku kontratistanan etsetera pa perkurá pa nan por lever op, nan por hasi disponibel pa nan finalisá e último detayesnan aki pa nan por hasi e traspaso bèk pa pais Aruba pa nos por determiná Kiko ta bai ta e propósito i ya kaba Minister Cecilia hasi kompromiso ku e kanchanan deportivonan aki lo wòrdu hasi disponibel pa komunidat di Aruba, pa nos hóbennan por disfrutá di dje, pa nos deportistanan por disfrutá di dje na un manera organisá, na un manera ordená i tambe lo tin un plan di mantenimiento di kual ku nos lo bai esaki drenta den un kombersashon ku Minister Herdé pa nos por tin esakinan kla tambe, pa nos por konservá tambe lokual ku ta invershonnan ku ta wòrdu hasi pasobra den e mesun plan aki ku eks minister ta referí na dje bo ta mira ku bo tin un proyekto bunita pero bo tin tambe dak di kasé bo ta kai riba riba kabes di hende tiki mas pabou aki na na Rogers Beach unda ku bo ta mira e estado di e edifisio di fasilitashon Na Rogers Beach den un stado decaí, bo ta mira cu e mester a traha un pier dos tres biaha. Tur esakinan ta kapitaalvernietiging. Pasobra tur esakinan ta placanan di pueblo cu mester wordo inverti na un manera corecto. Awor bo ta mira na Hooiberg tambe inversion a wordo haci, trapinan a wordo poni, trapinan a cay, pira cuminsa deteriora, casebo ta cay den otro. Mi ta kere nos por conclui cu na man di minister aki ta tur funchi ta sali papa, pero Sí nos ta dun'é su crédito pa locual cu ta e inversion cu el a haci di nan, inversion cu den su concepto el a lidera y nos ta dun'é crédito pa e bunita inversion aki, pero nos ta aprecia locual cu el a haci, nos ta sigui cun'é y den e cuadro aki sí locual cu nos ta bay cambia ta cu e facilidadnan deportivonan aki ta bay wordo haci disponibel pa comunidad di Aruba. Nos ta anuncia di biaha tambe cu e facilitation building na Rogers Beach lo bay wordo renoba. Pa nos lokalnan ku ta disfrutá dje esaki, pasobra mi mes komo hóben biniendo Rogers Beach tin hopi memoria di familiarnan, di fiestanan ku a wòrdu organisá einan i mi ta sigur ku e sentimentu emoshonal, e apego emoshonal ku nos tin na e edifisio aki ta trese hopi memoria pa hopi hende pariba di brùg. Dus nos ta anunsiá di biaha ku esei lo bai wòrdu renobá kompletamente. Ata konhuntamente ku DOW den proseso pa kaba di finalisá e proseso aki pa bai over na konstrukshon, na renobashon di esaki. I mi a komprondé tambe ku den e kuadro aki nos a pidi atenshon speshal pa e pir tambe, e pir ku ta deteriorá pa e bai wòrdu remplasá, pa e bai wòrdu. Poko peligroso. Korekto, ta peligroso pa lokal. lokalnan pa turistanan, esaki tambe lo bai wòrdu korigí. Bunita plan, diferente korekshonnan ku mester a wòrdu hasi, pero un di e korekshonnan mas importante ta ku e lokual ku a wòrdu invertí di fondonan públiko, obranan públiko, sentronan fultifunshonal deportivo mester ta aksesibel pa nos komunidat. Esei ta Wendrick Cecilia, ministro, papiando ku nos ariba loke ta e parti di e área di Sero Colorado. Manera ta konosí, tin diferente reunionnan ku ta andando, pero promé ku mi bai na e parti aki, mi kier a bisa lo siguiente. Mientras ku a mira ku Xiomara ta ferfelá su mes den parlamento te ku Danny Rich a bis'é bai sera su stul. Anto di otro banda Clifford Heiliger si ta tin un mensahe pa Xiomara, esta parlamentario, ex ministro, unda Clifford Heiliger di avp ta bisa ku atrobe ta purba tira santu den wowo di pueblo i desprestigiando nos institushon di kontrol. I dikon el a bisa esaki? E tin e motibonan pa kual motibo, e tin e motibonan pakiko e ta pensa asina i a a mustra kon wega ta wòrdu hungá dor di miembronan di oposishon, den e kaso aki Xiomara Maduro ku ta ferfelá su mes den parlamento pasobra e no tin shofèr mas pagá pa pueblo pa keiru kuné riba bou ni pa pusha su garoshi Ora di trabou den supermercado y tampoco e awor ke tin cu cumpra su mes un auto e tin cu paga su mes un gasolin y tur e coni tene poco fastioso pasobra e bida di luho a caba pasobra Xiomara no ta ministro mas. Laga nos scucha con Clifford Heiliger a reacciona riba Xiomara Maduro e Barbie di parlamento. Dat klopt, o die investigacion. E tipo di teater aki unda ta purba gaña pueblo, tapa e berdad, sconde locual a bay malo, mi ta kere ya pueblo a fada di esey. Pero awor ta tempo di nos bay wak un tiki mas profundo kico realmente e rapport ta bisa. Na 2020 Aruba a ser confronta mescos cu mundo cu e pandemia di Covid. Den e pandemia ei cierto decisionnan mester wordo tuma. Un di nan ta ta bin cu un sosten pa e pueblo di Aruba. Di esei fase a nace. Fase a nace pa duna sosten. Pero den e proceso di fase ei nos ta ripara cu mep su antimañanan no a cambia. Nan a usa hasta pas placa di pueblo pa beneficia nan friends and family durante un periodo di pandemia. Minister Glenbert Croes a primiti durante campaña cu lo fase lo bira tio y lo duna mas placa na pueblo. Par di luna despues Minister Chong ta bisa cu no fase ta stop na november 2021. Minister Glenbert Croes ta bisa fase ta un creacion di Aruba, crioyo. Minister di Finansa y Minister President Evelyn Wever Croes y Xiomara ta bisa cu no ta exigencia di Hulanda. Ta ken nos mester kere? Y mi tin sigur cu e show ta bay sigui. E no a caba ainda. Ban wak. E show ta bay sigui. E no a caba ainda. Asina miembro di fraccion di e partido avp a bisa durante su declaracion. E show di Xiomara lo bay sigui. Pa loke ta otro informe, ta tin apertura di e Directie Koninkrijksrelatie en Europese Unie. Den e kaso aki segun mi Minister Gelin Cruz ta esun ku ta enkargá ku asuntunan di Reino pa Aruba i den e kaso aki e ta bisa ku ta kreando mas oportunidat pa komunidat. Awèl e ta tei i nos a logra haya e deklarashon di e mandatario. Na e momento aki, e siman aki nos ta tin of nos ta nos tin na e momento aki e forum unda ku nos ta trese tur e islanan hunto ku tin un laso ku Union Europeo. Nan ta kinan awor akinan durante e weekend aki pa sinta ku Komishon Europeo unda ku nos ta presenta nos prioridatnan di lokual ku ta e proyektonan ku nos kier karga i ku nos kier ohala ku nan por yuda nos ku esaki. I e ta bayendo hopi positivo, pero mientrastanto tin hopi oportunidat mas pa kapitalisa riba dje. I mi ta kere nos komo pais chikitu ku nos ta, e potenshal. lokual ku nos tin, nos tin hopi kapasidat i alabes tambe nos tin hopi oportunidat ku nos por kapitalisá riba dje. Tambe nos a komuniká ku Union Europeo kaba ariba e echo ku nos ta sinti mas ku klaro ku un ondersteuning, dus e sosten pa duna nos mas hende ku por yuda nos yega, dus p'e kapasidat t'ei pa nos por yega mas e oportunidatnan aki tambe ta hopi nesesario i esaki a kai den bon tera. Ayera den e reunion di tur e ministersnan di tur e islanan nos a akordá tambe ku nos ta bai fortifiká e representashon ku nos tin na Bruselas pasobra pa tur hende tòg ta informá na na Bruselas nos tin un representashon un organisashon ku ta representá interesnan di nos islanan ku yama OCTA i einan nos tin Arubahuis ku ta hasi su representashon einan i Gefmin tambe a hunga un ròl basta importante den esaki i nos ke fortifiká e trabounan pa wak Kon nos por duna mas oportunidat na nos komunidat? Nos ta karga un pasport europeo i nos tin hopi kanando kaba. No, un ratu pasá nos ta na Universidat di Aruba, e fakultat di System tambe awor a traha ku fondo di Union Europeo. Nos a haña un presentashon un ratu pasá di Triple A, dus Aeropuerto di Aruba, ku ta bezig ku un proyekto di Digital Identity ku tambe ta ku fondo europeo. Nos tin tur nos skolnan di SCOA na Aruba ku ta akreditá pa hasi uso di Erasmus Plus, ku ta krea interkambio pa nos hóbennan, pa nos dosentenan. Awor ki nos ta trahando pa esaki bira tambe pa nos skolnan públiko. Asina mi por menshoná e parke marino ku nos tin, e proyekto di protehá nos koralnan ku nos tin. Tur esakinan ta ku proyektonan ku ta wòrdu kargá bou di e fondonan europeo i nos kier djis krea hopi mas oportunidat pa binti 28 te ku 2034. Union Europeo a anunsiá Locual cu ta e fondo di Global Gateway. E ta un programa unda cu ta trece investeerdersnan, dus tur e personanan potencial cu kier inverti den diferente proyecto pa nan ta parti dje esaki. Kico esaki ta nifica? Nan por pitch proyectonan cu nan ta wak cu ta di potencial pa nan inverti den dje y esaki por bira e ora nan un tipo di inversion unda cu nan ta haya garantia di e European Investment Bank, dus e banco di inversion di Union Europeo, of nan ta combinele cu otro tipo di fondo cu tambe ta available. Asina ta, oportunidat tin hopi i shownan nos ta grandi den lokual ku nos ta hasi, pero nos tin ku sigui krea lasonan efo pa nos por krea mas oportunidat pa nos hendenan na nos pais. I ken no lo por konta bo un storia positivo na e momento aki di dor di tin e laso aki? Dus bo por puntra un alumno of un dosente awe mes si el a bai Spaña resientemente pa hasi un interkambio ku Fondo Europeo, kiko esei a nifiká p'e? Dus mi ta spera ku nos por den forma aki sirbi komunidat, sirbi kompanianan den nos komunidat, sirbi Aruba kompleto pa nan sa ku tin oportunidatnan efo i komo gobièrnu anos mester garantisá i strukturá ku e informashon aki ta yega i nos por duna tambe e guia na nos hendenan. Dus sigur pa mi un momento di hopi orguyo. Nos a traha un aña vanuit ministerio riba e proyekto aki pa nos por instituí lo nesesario. Mientras tanto tambe ku lokual ku ta Hulanda mes, mi ta kere no tantu tin un temporada ultimo añanan ku mas nos tabata tin trabounan ku a wòrdu hasí ku Hulanda. Mi ta referí por ehèmpel na lokual ku ta e agenda di reformashon asina yamá konosí e Landspakket. Hopi di e proyektonan aki a ta ainda kanando òf tin ku kuminsá òf tin ku wòrdu finalisá. Un ehèmpel mes e lokual ku ta e parti di e opname di tur nos edifisionan di nos skolnan ta wòrdu Kubrí ku e plakanan di lokual ku ta e agenda aki di Hulanda. Mi por menshoná un lista di proyekto, e parti di ferry tambe. Awor aki nan nos a saka un terms of reference ku e interes òf pa buska e interes di posibel kompanianan ku por yuda nos ku e onderzoeknan nesesario pa nos por kontinuá ku un trayekto asina. I mi tin ku bisa ku Union Europeo tambe ta super super interesá den e proyekto di ferry pasobra nan prioridatnan ta e konektividat regional i tambe lokual ku ta e sustainable energy, waste management. I tur e proyektonan aki huntu den konsulta ku utilities i e kompanianan na Aruba nos ta trese kiko ta nos prioridatnan awor akinan komo Aruba i mi ta hopi optimista i positivo ku esaki ta bai nifiká tambe ku Aruba ta bai habri porta i nos ta bai haya oportunidatnan grandi pa nos pais. Pa lokual ku ta maneho di desperdisio no ta deskonosí, nos tin un reto ku esaki i nos tin ku solushon'é pero nos mester bin ku e plan di maneho di e desperdisio i tur esakinan a base di e konosementonan ku tin efo. Tambe lo por duna nos un ondersteuning y e fondonan mas cu claro, pues esey tambe ta haci un diferencia. Mi ta sinti cu Aruba mester realisa y nos mester ta abri y optimista pa wak efo kico mas tin pa nos comunidad y esaki ta un etapa nobo. E oficina aki lo ta habri pa comunidad, pa companianan, pa tur institucion, pa tur stichting. Mi ta referi por ehempel na un stichting den comunidad cu ta hopi activo cu fondo Europeo ta Stichting Popcorn Club. Nan ta un grupo di baile ku tin añas kaba awor aki nan aktivo. Den kia, na e momento aki, nos tin voluntarionan di e stichting Tur Kos Ta Posibel ku diariamente ku fondo europeo ta duna aktividatnan deportivo na nos presonan. Ke men hopi ta pasa na Aruba ku fondonan di Europa ku nos no ta informá di dje i e idea ta ku nos ta bai krea mas apertura i mas oportunidat pa pueblo di Aruba ku esaki. Dus si mi ta sumamente kontento, un proyekto ku sigur Prome Minister i gabinete kompleto ta para su tras i esaki ta e forma ku nos tin ku liderá nos pais Aruba. Nos tin ku habri porta, nos tin ku buska oportunidat, nos tin ku bai eifó pa wak kiko mas nos por hasi pa nos dushi Aruba. Esei ta Gelin Cruz papiando ku nos minister ku a splika un tiki mas ariba loke ta e reunionnan i e Directie Koninkrijksrelatie en Europese Unie. E den fin di siman ta tin dos kos ku a sosodé. Un di nan tabata e mardugá ku Sentro di Operashon Marítimo di Wardakosta a detektá un kontakto sospechoso ku tabata nabegando den direkshon di Aruba. Wardakosta mesora a dirigí algun unidat di wardakosta den direkshon di e kontakto sospechoso aki. E boto sospechoso a keda identifiká komo un boto ku probablemente tabata transportando bultonan ku sustansia ilegal a bordo. Guardacosta a start cu un persecucion y durante di persecucion algun pakete a cay den lama. Ke men nan a tira e paketenan den lama. Y e boto patruyero a intercepta e boto sospechoso y hiba e boto na e pir di guardacosta na Sabaneta. Un bes cu a yega na e pir di guardacosta, Tur seis sospechoso y e paketenan cu sustancia ilegal a keda entrega na Cuerpo Policial di Aruba. Entre tanto e droga a ser destrui y e caso ta den investigacion. Awo, di otro banda mester bisa cu ademas di e caso aki, e tambe den Parke di Kok tambe cu nan no a bisa ainda, pero nan a haya basta bulto di droga atrobe na altura di e area di di molinanan e e kaminda e parke di molina ta e molina di bientu molinanan ku ta produsi koriente einan tambe nan a haya un kantidat di bulto ke men esaki ta un otro boto ku a yega probablemente ku hende i droga I a bah'é, pero e droga no a ser saká for di e área aki. I esnan ku a bai banda a mira, a bati alarma mesora ariba e kantidat di bulto di droga ku nan a topa kunele den e área den parkenan banda di kaminda molinanan ta. Kaminda molinanan ta, e molinanan di koriente, e molina di bientu ku ta produsí koriente, einan ta kaminda. ku a topa un kandidat di bulto tambe, pero outoridat no a bisa nada di esei. E bultonan den e boto no tin di aber ku esunnan ayanan. Pues esaki ta informashonnan ku nos kier a trese tòg ariba un hayasgo di droga, boto gará ku droga i tambe otro bultonan ku tambe a wòrdu hayá ku te ainda outoridat no a papia nada ariba djele. Kinando riba e tema atrobe. Di e konferensianan durante Okta ta importante, Gracita Arrindell ku ta minister plenipotensiario di Sint Maarten, Sint Maarten, a splika ku ta importante pa yega na konklushonnan konhunto i fortalesé koperashon durante Okta. I i den e kaso aki durante e 21 edishon di Overseas Countries and Territories European Union Forum. Laga nos skucha e tiki mas di Gracita Arrindell. The before I say that, I want to say thank you to the government of Aruba, especially uh, Premier Eman and the committee who organized this wonderful uh, uh, conference. We are so happy to be here. Um, while the issues were important issues to, uh, to deal with and to conclude with, um, we cannot give this interview and not say thank you to the warm hospitality and uh, welcome that we received from the government. The first impression is that while all the member states have a few of their issues, but um, having the focus on making sure that we have a joint uh, conclusion, joint resolution, and the support of each other to go forward, that for me was very important. We all of us have the same challenges, starting with the fact that we are islands and you know um, divided by, by great oceans. We the challenges, for example, of um, uh, climate change, uh, connectivity, um, making sure that our, our people are aware of biodiversity and what that means, what that could mean for our people. Those challenges bind us and it also, not forces, but it also pushes us to make sure that we continue communicating with each other and making sure that we share best practices because each island, while we have our challenges, we also have our own expertise. And that expertise, it's good to share with each other. Well, the stake for sure is to make sure that we don't only have a joint declaration, but that the declaration means something, that it has an impact going forward, that we give accountability to what we are doing on behalf of our citizens, and making sure that the benchmarks that we have set out to discuss and to produce, that those benchmarks are given accounts to the people, but also to the EU who are funding these projects that we're discussing at this forum. Esey ta Gracita Arrindell, cu ta e chefmin di Sint Maarten. Tambe ta na Aruba. Un otro persona cu tambe ta na Aruba relaciona cu e reunion cu ta tumando lugar, esta European Union Forum, ta gezaghebber di Bonaire, di Bonaire, John Soliano. Y nos a logra tambe un declaracion di dje unda e ta splica ariba e importancia di e tipo di encuentronan asina aki. Bon, e hopi importante ta den e foro aki caminda cu tur e 13 islanan cu ta forma e body di OCTA ta bini hunto y djis awor lo firma un declaracion caminda cu e declaracion aki e forma di colaboracion y e forma cu OCTA lo tin cu sirbi interes di diferente islanan pa loke ta trata financiamento for di Union Europeo lo haya toch wel un dimension nobo caminda cu e contexto dentro di cual islanan ta funciona tin mas atencion y tambe e peticion pa bay pa nos por streamline e procesonan con ta yega na financiamento y asina ta menos complica y menos burocratico pa asina den un mundo cu ta cambiando rapidamente awor aki nos por ta mas dirigi e resultado pa e 13 islanan cu ta forma OCTA y asina nos por atende e retonan cu ta presenta pa e islanan aki riba tur tereno, riba tereno di mobilidad, riba tereno climatologico, riba tereno di seguridad y energia y asina mi menciona un cantidad di topico mas cu ta bay wordo atendi den agenda di 2028 pa 2034. Anto, esey ta berdad. E tin hopi retonan comun, tin diferencia naturalmente mirando e posicion geografico di cada isla. Mi a menciona hasta den Oceano Pacifico, te e parti Caribense, pero tin mas tema en comun cu tin diferencia. Y e temanan comun ey ta locual tambe cu nos a papia riba dje en senso awe cu nos por soro pa e conocemento y e sinergia entre diferente islanan pa loke trata retonan cu nos tin, cu nos por trece conocemento ey hunto y forma un bloke un tiki mas fuerte pa loke ta trata financiamento y asina no solamente financia proyectonan riba termino cortico, pero yega na programanan di mas aña pa asina tin un efecto mucho mas miho y un resultado mucho mas garantisa. So, nos tur sa pa atende cambionan di clima, efectonan di esey, no ta proyectonan di un aña ni 2 aña, ta inversion structural cu tin cu bay haci na islanan pa asina por garantisa cu e solucion ta yega na tempo y cu por salvaguardia biodiversidad, pero tambe continuacion pa loke ta trata e funcionamento di islanan y infrastructura cu cada isla mester tin pa den futuro deal entre otro cu cambio di clima, pero tambe desaroyo geopolitico y mundialmente cu ta haci nos como isla vulnerabel. Tambe nos tin cu pa nos tin menos dependencia pa loke trata nos sistema energetico y tambe nos sistema logistico pa loke ta trata cu nos tin cu sobrevivi como isla den cualkier scenario cu presenta den futuro. Sigur, sigur. Mi ta kere despues di 10, 10, 10 islanan den Reino Hulandes tin algun tempo pa nan a adapta na e situacion nobo, pero e necesidad pa traha hunto y tambe pa fortifica otro ta asina obvio. ku riba diferente área bo ta mira kaba islanan ABC ta yegando mas serka otro pa asina e fortifiká otro. I nos a mir'é tambe den e desaroyonan geopolítiko di último lunasnan kaminda Aruba, Boneiru i Kòrsou a trèk òp hopi huntu pa asina e tantu di parti di komunikashon, e parti di preparashon nos por a yuda otro i e kolaborashon aki lo wòrdu desaroyá den mas área pasobra esei ta mas ku kla i tur e tres islanan ta para habrí p'esei i e no ta un luho e ta un nesesidat. Esei ta pues informashonnan di parti gezaghebber di Boneiru. Pa loke ta otro informe tambe, Aruba tambe a risibi bishita di e presidente di gobierno di New Caledonia. Encuentronan pa reforsa lasonan enfoca riba colaboracion y sostenibilidad. Den macro di e 20, den e caso aki e number 21 di Overseas Countries and Territories European Union Forum. Tambe laga nos scucha un rato riba e yegada oficial di Alcide Ponga cu ta e presidente di New Caledonia ora cu el a haci un bishita na Cas di Gobernacion na Cocolishi. Oh, it's uh, uh, it's an island. It's an island, uh, like New Caledonia, uh, but uh, I think that's uh, uh, we have uh, we have a lot of lesson to learn from uh, Aruba story. Yeah, we, I think that we have a common story because we have a, we are island and uh, Aruba have story with Europe and New Caledonia too have a story with Europe mm, through France. And uh, I think that when I arrive here, the climate is uh, same climate. I saw that uh, the tourism is very developed here in uh, Aruba. It's uh, one thing we do not reach in New Caledonia to develop our tourism. And uh, I see here that uh, it is uh, the one of the main thing on, uh, on the Aruba economy. And uh, I think that uh, New Caledonia people, we have to reflect about, about that and maybe learn how people from Aruba develop their tourism and make people from South America, from United States, from uh, Europe, people from everywhere coming here in Aruba to spend time. The San Nicolas, The San Nicolas Pop-Up Market ta awor ta merkado di mas grandi ku asta mas di 60 bendedó. Dia 25 di aprel, di 9 or di mainta pa 2 or di atardi, riba Plaza Lolita na San Nicolas, um, tambe tin e, atrobe e Pop-Up Market aki. Un live entertainment ku muzik, DJ Bang Daddy, Touch of Steel, Lo tin atrobe e benta di webo lokal, kani kabrito, kani porko, piská, berdura lokal, juice natural, boli, kos dushi, diferente obra di man, artesania i hopi produkto lokal. Di mes for mainta bo ta haya bo johnny cake, kroket, pastechi, lunch tambe, diferente sopi, pan ku kalkó, pan ku sanger di aná, kuminda krioyo, barbecue, roti, oxtail, kabrito stobá, galiña stobá, ribs stobá i hopi mas. Esei ta ta bai tin tent pa bo sinta chel i kome, kids corner, e bo mesa muchanan ta haya raspao, cotton candy gratis tambe ora ku nan yega. Kòrda riba e Kings Deal ku ta e car and sales, tur deal aprobá i firmá lo haya un por siento cash back. Asina ta ku ta un pago mensual atraktivo ku e mihó kondishonnan pa bo kartera. Kon kampaña válido te ku aprel 25. Bo bai tambe ariba www.rultheroadaruba.com pa bo haya sa mas di e dealnan spesial di CMB pa bo outo nobo nobo. Tambe kòrda ku Wendy's ta habri shetor di mainta kaba i ku desayuno p'e komunidat di Aruba. Ademas di esei, Durante dia, bo por saboreá bo sandwich, bo galiña, bo salada, baked potato i te ku no di mardugá e drive-thru-nan di Wendy's ta habrí pa bo pasa kome dushi kuminda. I meskos tambe mi kier a bisa bo ku PKF ta e kompania ku tin tur kos bou dje un dak pa guia bo ku bo negoshi, duna bo konseho i hopi kos mas. Audit services, tax and corporate legal services, financial statements, nos ta simplifiká bo finansa pa bo konsentrá ariba bo éksito. Dos ochenta, sero nuebe nobenta. Tur asuntunan di belasting nan por handle pa bo nechi nechi i duna bo e konsehonan nesesario. Vrolijk Enterprises ta kla pa drecha bo airco di auto. No kore den kalor shon, no kore den kalor, paso kalor ta na bo mal beis ora bo yega kas. Anteore bo ta drecha bo airco di auto, airco a daña, awel Vrolijk Enterprises ta kla pa yuda bo ku evaporators, radiator fan motor kompleto, compressor i hopi kos mas. Tur esei bo ta trese bo auto, traha un afsprak prome, bo ta trese bo auto mainta i Atardi bo ta haye 741 28 31, esey ta e number di telefon. Aru Parking, si, Aru Parking, pa mas cu dies aña di existencia ta cla pa sigui yuda e comunidad di Aruba cu e parkeo den playa. Bo ta paga na un parkeermeter y bo por para tur caminda segun bo tempo y e ta basa riba number di bo auto. Ke men unda cu bo para, bo caba haci bo responde kinan, e ta paga ke ta bay, bo di tres ora, bo a usa un ora, bo ta bay na un otro parti, bo ta bole para, bo ta bay si bo ta bin censo bo ta paga kinan, despues bo ta bay banda di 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 patras di La Moderna, bo bay saca chipi chipi, cumpra cona di di primera santa comunion pa e muchanan, bo ta para nan tambe den parkeervak, bo para malo nan ta tackle bo auto. Esey si. Ke men para den parkeervak, un kaminda bo ta paga i bo ta para tur kaminda. Esey ta ku Aru Parking. Lycra Engraving ta kla pa drecha e graf nechi, dun'é un style kompleto pa bo ser kerí ku a bai sosegá promé ku bo. I si bo mester e plachinan pa pega ariba e boka dje graf, nos ta traha nan nechi nechi pa bo. Asina ta tuma kontakto ku nos pa nos drecha bo. Bo graf, e graf di bo ser kerí, i ku un rekuerdo eterno. Seis 99 04 95, esei ta e number di telefon. Primito Pest Control ta e raton matadó. Bo tin problema ku komehein, fruminga, raton, djaka? Bo ta bai na nan kiosko i nan mes tin e pòmpnan. Si bo kier pòmp, si bo mes tin un kaba, nan bo ta splika nan kiko ta bo problema. Nan ta bisa bo, esaki mi tin, esaki ta mas fuerte, esaki ta hole, esaki no ta hole. Tur tipo di konan spesial pa bo kaba ku insektonan ku ta un molester pa bo na bo kas, den bo negoshi, etsetera, etsetera. Esei ta na primito. Hunter Security tin e servisionan di security pa hotel, pa banco, condominium, evento, patrol services, bodyguard services, canine dog services, 741 0155, esey ta e number di telefon cu abo por yama pa loke ta Hunter Security, pa nan servicio cu nan ta duna. Bay wak bo pelicula na The Movies, ya bo sa, peliculanan ta on y tin mas pelicula nobo na caminda. Probecha bay mira e Mario, e Super Mario Bros. Ku ta on tambe n'e momentonan aki ariba e Super Mario ta on ariba pantayanan di The Movies aya na Gloria. Fisherman Hut, bo tin gana di kome un bon piská? Awèl e ora ei nos ta invitá bo pa bo bin bani Playa Linda i nanan. Anto kanti beach tambe, dilanti Playa Linda tambe nos tin un kiosk nèchi pa bo ora bo ta gosa di beach bo yega einan saboriá Bo bo ceviche sabroso of un pisca asá manera mester ta. Nan ta sirbi be y nan tine pa bo. Lee and Sons, epa, nan tin pa bo na Lee and Sons loke ta carni, fruta, berdura, cerbes y tur cos cu bo mester. Esey ta na Lee and Sons. Bin shop trankil y den un supermercado caminda tur hende ta cla pa yuda bo tambe na momento cu abo yega y si bo falta algo nan tin e carni fresco, nan ta corta e beleg pa abo si bo ke. Tur e servicio aki Lee and Sons ta duna e comunidad di Aruba. Cas Bon Taekwondo Cup, keda corda bo ariba e qualifier pa e first Ultimate Fighter Cup 2026, ku ta dia dieseis di mei na sentro di bario Brazil, dies or, perdon, dies florin pa mucha, diesinko florin pa adulto. Esei ta na dia dieseis di mei. No lubida. Nos amigonan di SVB ta informa e comunidad tambe cu ta pensionado cu e loke debe bira e luna di mei bosnan fecha ultimo pa cobra ta dia 30 di april pa boso haya boso placa ariba boso cuenta. Seime pa 30 di april e placa lo yega riba cuenta di nos grandinan cu merece e pension pa nan por survive y biba un bida manera mester ta. Shownan, nos yega na final di otro noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Mañan cu Dios su poder nos t'ey un biaha mas cu otro noticiero. Bay poco poco. Aruba bo ta kla p'e? Un biaha mas, Baggy den Bario, 18 di april na Pia di Hooiberg. Nos a warda bo for di shete or di mainta. Ban tene nos isla limpi. Yega trempan ku bo sushi asina bo por deposita esakinan den tur e bakinan. Un inisiativa di Ministerio di Asuntonan General, Kultura, Medio Ambiente i Naturalesa, Minister President Mike Eman. Gobierno di Aruba. Nos ta e pa pueblo. Loke ku bo ke, aki na bon tayer sigur bo ta haye. E pueblo a pidi tayer, awel na bon tayer bo ta haye. Bon tonti bon tayer, bon tonti bon tayer, norti bon tayer, van norti bon tayer. Tayer a bon tayer di kalidat, servisio bon, drenta sali kla. Service bo auto na bon tayer, kambia bo seta na bon tayer, laba bo auto na bon tayer, paga bo lusnan den e dashboard. Bon tonti bon tayer. Buscando un compania renobrá, certificá y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aprobá pa DOW. Perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Bin purba e koffie di amor perfecto! Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedraplaats no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden.